Kinepna gam kagel chim poi. Kipana nei taute. Bonchauvin jingkah pha. Hallelujah. Amen. Campers ho bu nava soh kei nauve. Kipa umin. Jan hi seima bang uva chu program item khat jat sum jep jep a hung ding ahi, hijongle mipi ho jong lang asung lang jong tamtah touna ong nalai jin, iche khom khom diu ahi jeh chun koimacha kiphalam pou tin, touna sung lang jong tamtah um nalai je. Ipi jongle ijakai ho jouse maban a iche khom theina ding uvin, eiho khotol haosapu in Pathen henga phat ijakai jouse lhandohna hin jin tin, jou tengle vahchoi la sa ikipat ding ahitai. Tun taona mang dingin haosapu Pa Onkulun ama kou taute. Pathen geldoh cheh utin, ibonun mitsingin. Vana um ka Pau Pathen, na ngailutna kachang uvin tuni in jong jingkah melhoi tah neimusah uva, hiche lai muna nangma in kataokhomna diu, nangma thu le la kangaikhomna diu muna mi hijatpi hi neihin puikhom uva, amuna katou thei tah jeh uvin nahenga kipa thu kahin lhun u ahi. Vana um ka Pathen, ka program u hi na ngailutna teho suhlahna program khat kahin man kit diu ahin, hicheho jouse nangma nakhut na neibohpeh uvin lang, loupina nangma hung chang uvin, hatchungnung Nazareth Jesu minin nahenga kahung kivopsah u ahi. Amen. Kipa ume, lungmon um tah a taona eimanpeh uva haosapu chunga kipa thu seijuvin. Pa Thonglen hung lou lai na. Pa Lulun hung tam, mipi langa. Amani chu jan hi a kipatna lasa dinga koisa khat nom ahin, phat man pouvin, phat ipi man thei lou ipi diu. Tu sunga hi mipi ho jousen hetthem kit diuva seinom u ahile, itaonau jal in tu sung camp hi ni thum ni li lang hijongle, keiho hi la kasa soh hih lai uvin, kachim mong mong hih lai uvin. Ajeh chu foreign che tabang kahi jeh uva chun, kachim thei tapouvin. Tolong kitol soh hih lai uvin, chea chu ijemti khat na mipi langa kona phat kipe man lou um ahile, nana noh lou diu. Nale, imu nasaosah lou diu, ichomsah diu. Eiho a chu jing thai ni a kum lhong keiya khovei gei anei nalai u hijeh chun, jing tengle isopi ho sese ngailut tibukim lou ho hi akho avenga che kit diu ahitan, chea chu tuni sese phat ahi jeh a chu, khongbai hinkho ti leu hen nale. Nangho hi namu thei hijongleu, nahusa nu jah jongleu, thanom u ahi jeh a chu, chu hi hetthem diu. Phat chang lel kha hung um ahile, koimacha nommo isah lou diu ahi ti hi hetthem sau hijongleu, avel a kahin phondoh hi hen lang. Vahchoi la sahna, vahchoi la ngailhahna nei ding u ahin. Chun, ipi jongle, lasa ding nakingai uvin lang. Nahung din tengleu, chulai chena hi thu seilou ding, la sah ding ti hi, tunia ichepi diu ahi na. Lasa ding hon koiman thu sei theilou ding. Nale, idei dei seilou ding, mi neh ho thu seilou ding, tuin kasa lhom tai. Anche tam vale si jou ngen ngen e ti ho isei talou diu. Hilou ham na. Keiho hi kaphun jiu ahin. Tu jingkah me chu si jou tam val behseh ne ti ho lainat jong aumin na. Kagel a hile. Hiche hi kihat ni aten chu hiding dan ahin, ina gel them diu hintin, tuni hi achaina penpen, ankong hi khatvei nivei ham khat um ahi jeh chu, nu le pa te jousen icha inaote ho hi lunggel khat in neipeh diu ahi ti khat hi amasa a kahin phondoh hi henlang, lasa ding ho, laiya a campers ho jong, apam langa ho jong, ahung kipe kha um ahile, kipe kha jousen, fel tah tah a, lai thu kisei, kithao sei thei lou, la sah di jing na. Thusei dingin thu asei ding, lasa dingin la asah ding. Hihen nau chu na, idei dei sei talou diu, tuni kimanchah jat chom khat hung hi ding ahin. Tipa chu lamkai ho thupeh dungjuiya ima jouse kin bol ahi jeh chun, mipi ho jong hethem lou khat, ipi ti ham ti koima sa um lou diu. Lunggel thei ngen hiuvin, tengle, hitin program aum e, hitin akitol e tipa hi, koima chan igel lou diu, abonchai nampi taona le nampi thumnau, guilhunna ahi jeh chu, nu le pa u le naote ho jong, dan mong mong ahi ti jong igel lou diuva, temna kanei nahiuve. Nale, kum khat val jen jen hung taovin, itaonau ga tunia hi, ineh diu ahi jeh chu program toh kitoh hih e, kei lunggel toh kitoh hih e ti ho hi, koima chan isei lou diu, asei sei mai jongle, Pakai toh ama kikah a ikoi mai diu ahi tipa hi, kahin seidoh hi henlang, kalunghang loupi nale. Kalunghang toh kikilou am. Imu tam thei behseh in tin kalungdong ahi chu. Atao dinga hung ngai le, Pathen jal a nomtah a tao ding na. Thu ngai dinga hung ngai le, nomtah a ngai ding. Akhuti e, akhati e, khulanga nga e, iti ji ho pau hi, nu le pa chingthei ho, lamkai ho, thu akijah ji tengle nom thei ji jep lou ahi jeh chu. Lai muna program hin tol le, tule tu chung dia dia hi hethem ding u chu. Avel vel a sei ju hin jan in jong kasei tan. Hijongle hethem lou khat le ni um nalai le kilou ding chu dinmun um khat ahi jeh chun. Tu chunga hi, i camp u jong hi, anoi langa jong abol thei a min akibol tan, counseling ho. Langa tao, nampi taona iche uvin, iche khom uvin. Tunia hi, program chom jep jong jat khat, thupi tah khat um jong ahi jeh le, tengle tunia icha inaote ho, achaina pen nikho jong ahi tah jeh chu, jing tengle in panga kitung pan kit diu ahi tah jeh uva chu, hichu hi gelkhohna jal a phat iman u ahi jeh chun, hiche avel vel a, camp director hina le eingansena u dungjuiya, temna le taona avel vel a kanei ahi. Ijat soh kei nau, nung langa ho, ijat soh kei nau chu na, nung langa ho. Nalunglhai thim lou ham, nalunglhai nam? Henge, henge. Imaiso hoi silsel le kimu in, Pathen thangvah me. Lasa ding. Lasa ding atam cheh cheh jingin. Kahin phon ding ahin hoitah in ngai uvin lang. Aja thei lou ho jong, phatecha chan aja uvin lang o. Amasapen a Pathen vahchoi la sa dingin, Golang Thangboi B. Ama hi jan hi langa pat a asei sei jeng ahitan phat kachan jou lou lai u ahi. Golang Thangboi umna chu na. Kahin kou tengle nahung diu ahi. Kahin kou lou lai u ahi o. Golang Thangboi B ama amasapen a hung pang ding. Aban tengle Pa Paocha ama hung hi ding. Pa Paocha kichai chai tengle, Nu Hoinu. Nu Hoinu. Aban kit tengle, Pa Seipu. Camper lang ho hi. Pa Seipu kichai chai tengle, Nu Lamsi. Aban tengle Nungah Boinu. Nungah Boinu hi atamjo in deilhen chu Meitei la sa le ti jong hi gal lai hin ngainom chu aumpon. Ahivangin, tu chunga hi injo le hung din le imu diu ahin Boinu le Lena hi inkote ho, phungmin ikhat na louva chun kom u ahi jeh in lungset umtah ahiuvin na. Injo la jong asah diu ahin. Amaho hi aucha uva aboncha mitcho kiti le na lungset umtah ahiuvin, melhoi selsel ahiuva, ahivanga amit u khomu lou ahiuvin. Tu chunga hi kidang tah amani ucha hi hung pang kha ahin, lasa jong athem thei lheh jeng uvin. Hijeh chun amaho jong hi atumbehna jong gelkhohna khat jong chu ga kinei chom kha ji ahi jeh chun, a Meitei la hijongle, igalmite kapli ding ho chu hijongle, nale. Kan mo sei sei hi, na ngai mai uvin lang na. gal lai hi jeh a chu tiu hin, hiche Meitei la jong hi ngeitah a, agel sang jong um jeh a chu, ila isao jong le kho poi ti chu ahin, hichu nungah boinu, ama kichai chai teng le, Golhang Houneo. Golhang Houneo jong hi athum thum jeng ahin, kipe kha mong mong lou ahi. Tunia hung sang jou kit hinam khe pon na. Ken paro lha na la kasa ding atin, ipi la lha got ham. Ama jong ha pan lheh jengin. Ato sop to. Apan mong mong khat ahi. Tuni hung sibat lheh jengin ipi abol got tam khe pon speaker te pa bang jengin. Ama jong phat khat ichan jou vai le chan diu hin. Avalom le tiu ahi. Golhang Houneo hung hi ding. Aban ban teng le. Pa Ngamlen le a party ho jong. Hiche kisimdoh hijongle aphat phat na kan ve ding phat um mai le aban ban a isah diu na. Aumlou vai le nilhah le isah kit diu tai ti jong chu in hethem diuva amasapen a kan sei hintin. Tuin, amasapen pen in Golhang Thangboi, ama phat pe taute, Vahchoi la sa dingin, Golhang Thangboi kou tauve. Hung kimapat jiuvo. Na kihetto lele ka, na kihetto jiuvin lang. Ga hetto ding, ga lotto ding, um jiu hi a, na kihematto ji diu hi a. kajol ahin, keima genthei kathot in. Pakai chihna lampi a chun kei jong che ding kahi, kahol e chun. Hello. Kipa ume, aban sun in la sah kit ding tai. Ka be peu te, Golang Thangboi. Kihon la kasah u jongle kachai vah thei ji lou hin. Hiche anopna tah khat chu hin. Abul kan pat u le akim langa jong la chom khat hung kijop mat kit ji. Ahivanga kichai thotho ji hin. Hiche hi anopna khat ahin. Tuin Golang, Pa Paocha. Gonsa sa ban bana na nom diu hi. Pa Paocha kichai chai teng le Nu Hoinu. Hello, hello. Pakai nikho chu koiman helou, Kipa ume Pa Paocha, tuin Nu Hoinu. Nu Hoinu kichai chai teng le Pa Seipu, gonsahna nam kit ahi, Pa Seipu. Kipa ume Nu Lamsi, Pathen in phattheiboh hen lang, la ngeitai sapi jiuvin, abanin Pa Seipu. Nu Hoinu. Hello. Pa Seipu kichai chai teng le Nu Lamsi, gonsahna nam ding Nu Lamsi. Hello. Hello, hello. Leiset ka kholjinna ti te la hi, ka loinu toh kan sah hon ding ahi. Kan sah khel jongle mipi hon ina ngaithem in lang. Amani hi nupa hin, cha melhoi tah khat anei hon ahitai. Khol be peu te. Pathen loupina chang hen lang, imu soh kei uvin na. Nute hi alunglet poupou ahile ima jouse nom ahin. Eiho hi kitilna thei tahtah tampi mudoh diu ahi nale. Tua numei ho, nute ho, aji ga deimo ti ho bang ho chu nuijat um dan na. Nati lou ham? Kei jong kajinun kala ten eideimo ji chu. Hibanga micha hon hoi eisah uva hi kati na. Amicha hon, camp director pu khu ahoi tuh uva le atiuvin. Nupa hinkho kal a dinga jong chu imu sese u jong chu crusade hapta khat kibol sanga jong pengthahna thei ahin na. Pathen thangvah thei jingin, Pa Seipu le a inneipi chunga kipa thu seijuvin, Pathen in mapui jing hen lang, phatthei boh jing tauhen ti chu iga sei u hen lang. Tuin abanin Nu Lamsi, Nu Lamsi, Nu Lamsi jipa jong hi hung ding hen lang hile, kidang isah kit mai thei diu ahin, dinsah da tau tin na. Namu nom uva ahile nilhah le hung kit leu chun imu diu ahitai. Hello. Kipa um e, Nu Lamsi, Pathen in phatthei boh hen lang. Tua hi nungah boinu, nungah boinu, na go to uvin lang, aman la ahin sah ding. Hiche sunga hi, nu le pa, u le nao te ho, hatah uva kihung taona jong chu ahipon, hijongle tu sunga hi, i camp u hi ni sot tah ahi jeh chun, kasei ma banga chu an cheme seh seh neh jong chu hatho lheh jeng tan. Kei jong sa kaneh khat nalou hi lamkai pa khat na eikoi vang un sot lheh jeng tan. Kei cha kho hi, lamkai ho, ana sei ji bang uva chu, tuni hi, nu le pa, u le nao te ho, inei kham kham ho, donkhomna hung um ding ahin, anei lou teitei kiti pon hijongle, Pathen lenggam natohna dingin na le, hichun gilkel ho, an nehsah kiti ho, Pathen thu dungjuia chun, imu hi toh kilhon in tua hi, ushers hon, sum ahin dol diu ahin, inei kham kham ho, kiphal tah a lunglhaisel a Pathen natohna dinga, natohkhom diuvin, Pakai min in temna le sangna kanei uve. Nungah boinun la ahin sah ding, asah chai chai teng le, phat aum ahile, gollhang ho neo jong gonsan aum ding ahi. Amai phat pe lou uva ahile mi adop talou ding jeh chun, alou thei lou khat ahin. Eidop lou uva ahile boi ding kahi jeh uva chun, gollhang ho neo jong gonsan aum ding ahi. Boinu, ma phat pe taute. Kipa ume nungah boinu, chung kipa thu seijuvin, hou neuvin hin jom pai le pante, touna jong, asung lang jong hung nalai jin. Tua kan sa ding hile, khatvei a ka khum jo hin, eihon le soh kei tauvin tuin, ka loi lai a kam khompi hon mo han, ajah nailou ding, mong nang hon jong, khat nailou ding hi chun, amit chu hon jong amu theilou ding la ka o ta chu ka jahsah nom jeh uva chu, live pa kan bol ding ahi, kan sah khel mai thei kei la ka sah khel nom un. Hi chun, kan sah khel lai jong le ni het thim diu hi o. Pu P S in la sim chu hi. Khat peng vale. Vannoi ka semte la ka tohgon a umsa, ka ngailu lhantum chate ka vil ding thu. Van miten jong aheuve, koi nom pen vang helou, Pathen deilhen nau mi ihiuve. Aloupina lomlom Pathen in aphongdoh tai. Lungthim tah te hijong leu chun ka ngailu ka chate, ka sah ave ati. Hallelujah, amen. Loupi pen Hepa, ka thangvah chim pouve. Pathen lungset dang ka thangvah jing uve. Pathen lungset, Pathen lungset deilhen chu Kuki chate. Achungnung Pathen loupi in aphongdoh tai. Thangvah chim lou, vahchoi chim lou ding. Aloupina lomlom Pathen in aphongdoh tai. Lungthim tah te hijong leu chun ka ngailu ka chate, ka sah ave ati. Hallelujah, amen. Loupi pen Hepa, ka thangvah chim pouve. O lungset Pathen ka thangvah chim pouve. Phattheina sangpen ka pu Jacob phattheina jong. Tahsan ho ka peh tei ding tuni teng le. Hallelujah, amen, kipa la sa ding. Aloupina lomlom Pathen in aphongdoh tai. Lungthim tah te hijong leu chun ka ngailu ka chate, ka sah ave ati. Hallelujah, amen. Loupi pen Hepa, ka thangvah chim pouve. Ka mi Israel te jong gamtip gam ka pe le, na pauvin ngailu ka chate jong ka pe diu. Amun na lhun u na chaukhut bon u ahitai, achungnung Pathen nei tahsan un ati. Aloupina lomlom Pathen in aphongdoh tai. Lungthim tah te hijong leu chun ka ngailu ka chate, ka sah ave ati. Hallelujah, amen. Loupi pen Hepa, ka thangvah chim pouve. Pathen loupina chang tahen. Gollhang hou neo hi tu chunga mitcho sesen, a sarso langa gollhang hou neo ti pau khu amel hoi tu vale, atiu hi chu. Atah mu ngei ngei leu jam mai thei diu ham chu la kihepon. Hoimo eiti nau ahipon na. Kipa ume, tu chung gollhang hou neo hi hapan mama jingin. Hia chu aman la sah lou vai le, camp bong khat kichai thei jeh chu phat ipeh u ahin. Achang lou dang sese, ana lunghang hiuvin lang. Jing lang teng jongle, kei momo nati uva le kan kou thotho diu ahi jing teng le a. Hichu hin tin, thuphon khat ning kating, kanei chai chai teng le, eiho secretary pa in, phat nan la ahile, program jat chom khat iche diu ahitan, ipi jongle ama in, ahin tol ding ahin, hiche masang a chun, Nu Monching, Nu Neiching. Nu Neiching hi amitcho mama hin, ajipa jong umtalou, genthei tah a khosa sa ahiuvin, hiche houbung hon achate sese achoppi ahi jeh chu, hiche calendar hi ga kimu ahile, jinei lou ho dingin kihoulim hi be jingin na kum kichai ding ahitan, tukum a jinei ding ho nalap lou diu ahitan chi, khovei a ding hite. Tukum a jinei lou lou chun khovei nanga diu tina hite chi kivet uvin lang. Lunglen tah a nungah ho jong na, gollhang ho jong chi hi nangho dinga kin bol ahitai. Hiche hi houbung ho kithopina a Nu Neiching chun, hiche hi kithopina nin jopi uvin ti request ahi jeh chu committee sese in avetna chu pha asah jeh chu kan phon ahin, hiche aman jong atam pon na, hi 50 kipat 50000 chan gei hithei ahi, tina ahi. 50 chu alhom behseh in na, hijeh chun hiche hi, tukum a masapen jong maithei ding ahin, nu le pa hung jouse in 50 kipat a achunglang sese kithopina nei chohpeh soh kei diuvin jong, temna le hetsahna kanei uve. Hiche hi gate lang a pat kikoi intin, hiche chu ikilah soh kei diuva, Pakai mina temna kanei nahiuve. Hiche chu campers khat hina a mopohna eipeh u, keima phat hung intin tuhin, program ban chu, eiho GMFDI secretary pa in aban hin tol intin pha asah dan dan a iche diu ahitai, tun ama phat pedoh tauve. Amai limna uvin khut ha bengin beng ute. Amasapen in tuni tabang phat pha mantam tah imusah upa Pathen thangvahna ipeuvin, tuni main program a ana lut ta hitiuvin, tunia program a kimangcha dinga hung kalsong, hung khom ho jouse amasapen in i Pakaiu Jesu Christa minin nabonchauvin kangailutnau chibai kahin peuve. Kipa umin, i program u main akitol masanga chu mipi kisukhom takoma, GMFDI hen lang, ahilouleh taokhomna hung kalsong artist chom chom ho hijongle, vahchoi la sakhomna ina ngailhah u ahin, kahin vetna le, thubukim lou ho masanga hi icha ngam lou dan uvin kamu in na. Nidanga artist them tahtah taokhom a hung ho, nute lang hen lang, pate lang, nungah gollhang jongle tuni koima dingdoh ngam lou ham, ipi ti tam kahe hih in, thubukim lou ho kivaipei chu ivet uva le, itiu mo kon den ham kahe pon na. Ai, min kipe ding anti uva le, ahilouleh keiho chu kahung kilusit u tam kihelou. Keiho chun ban nei chan kahung kitol uvin ahile, alangkhat in nisih jong ahipon na. Nikho khat sunsun iman bom u ahi jeh chun, ivet nom uva, ihet them uva, ahung khom hon phat i-ot u ahi tin kamu in, nalung u alen in nahethem uvin, hijeh in jong nachunga kipa thu kahin sei e. Nangho jouse taopehna jal in i camp u, thubukim lou hon lhagao a huhhingna nei theina dinga, hiche ministry in huhhingna camp kigong ho tuni achaina chan ihung lhung tauvin, hijeh in jong velin Pakai Pathen thangvahna ipeuve. Hiche ibonchauva taokhomnau ahi ti chu kahin phondoh ahin tin, hichun kimankhomna ho jong anom in, speaker ho, counsellor ho, camp director ho Pathen in amangcha in, ushers ho hin, buhon mehon ho hin, kitup tah in boina umlou hin, tuchan in kimangcha thei in, nangho taona jal ahin, keiho, tu chunga hi campers mong mong hi mi 80 ahung val in. Mi 84, kahet khel lou le 84 ho lah kahiuvin. Chule akimangcha le ho, abona chulai muna kimangcha an ne mong mong hi 100 kaval uvin. Campers, thubukim lou mong mong hi mi 80 kaval uve. Thupikim lou mi 80 val hung kisuhtona chu mo thu hilou ahi, sopite ho. Vutvai khu kitung leu ahitai. Chea hi speaker thu umlou, councillor thu umlou, director thu umlou ahi. Ikiven them lou a le, eihui kha uva le, neh ding hi jing. Design chi kikim ahin. Abang ahung pheina ikitoh a imu lou le in vat lhu thei ahin. Khatvei chu kakun man lal ding chan in. Kalujang a theu ahin. Nungah khat hung phei a kakitoh hon le ta ho hung ahin. In kimu man lou. Kakihei phei le kakun man nan, katijat nan. Khat nu khoi la tahsa le na le na thao a thao. Aham le kicheh lou. Ama hi tuchung kema numei langa nomsa pen a kilhendoh ahin. Chuti nui nui jing. Donglhei vailhei a thua tu kha kha chu asotna beh a. Anom a nom hinkho khat mang loi. Ai, achi kikim e hin sei dang e na. Hiti chun kahung kimu, ikipana pen u chu ipi ham tile. Tu jingkah jong testimony ho aseiyuvin, chutah le amaho a kona kipana, lhagao a kikhelna le penthahna, huhhing akisan pau imu chun, igimnau, icholnau, akiheimil in, program hahsatah a kigong pa hi, itaonau hi alolhing e, ti pa chu, ikipa soh kei diu katahsan a chu neokhat report kahin bol ahi. Chuti lhon a chu, jan hin jong ikimang khom uvin. Jan hi program hi nampi taona jong kimang. Chutah le hiche kichai a chu thupikim lou ho camp lai a Bible toh song competition nei ding kiti pa chu hung kiche tha ahin. Iam tia kah la ahin hethem lou khat le ni aum kha a, nampi taona chu jan hi kimang lou ham ti ana um kha le, ana kimang bom ahi ti chu hilchetna le hetsahna kahin nei hin tin, ina hethem diuva kahin phondoh ahi. Jan hi kimang um, jan hi kiman a nom a nom ahin. Ilamkai pu, Pu PS in phat amangin. Jan hi kikhat na chu prize themthem cho dinga bazar langa kache hon le evangelist nu toh. Bazar a hi speaker ana lha uva lai i program u ana ngai u ahin. Chuchu kaga toh khon in Pathen kathangvah in. Kei jong kalungthim asukha behseh a chomkhat kahin kapdoh a. Lamkai pu houlimna chu ama jong kathot in na. Hiche chu bazar, New Bazar a kailhang mun ti chit mi tamna lah tah khat ahin speaker alhauvin, dukan nu chun che nangho program hi khatcha kalha lou, lha lou a kavet jing ahi, ka follow jing ahi atin na. Tiho jeh in jong Pathen ithangvah uve. Hitia chu jan hi program ho chu ina man u hin, ahethem lou um kha le tia chu neokhat ina hethem diuva hilchetna kahin nei hin tin. Hia chu keiho umchan hi akikai loi, ajat jat atoi, atoi loi, abung bu ajat jat kahi jo. Competition kibol chu mipi hon jong imu nom tei ding ham ti chu keihon kana ginchat jiu a chu hung kigon tha hin, ana hethem utin na. Hia chu jan hi competition atou den ho chu namu diu hin, chutabang competition chu kimu kha lou ahi. Khatpa jong ging jong hung kiging lou, Bible chang khat bei chang hin ve lou, ipi bung ipi chang ham jong he lou. Aloi ho, ahung kitol tol phat na chu thanom a hung mo jao hi. Hung dingdoh a judge hon ahin hil thu ji jiu. Ahi chu chu asao thim a le seithei kit lou nalai, mi nung jong jui thei lou nalai in. Angai ji ji a, mi nung chu ajui a, hitia chu. Kimang kahiuvin hiche chu ina mu nom khau le ti ahin na. Henge. Hichun tuni jong hi i program hi hung kiman tha ding hin lainatna ma um thei. Ihetthem lou uva le lunghan han jong um thei. Mu dada jong um thei, ki dada jong um thei. Lhagao mit a ivet uva le vang chun ingainat uva ipohnat diu katahsan in. Hiti ho lah a hin tunia i program diu khat chu ipi ham tile, amasa in nampi taokhomna iche diu. Hiche laiya ina kigin theina diuvin. Tuni hi program hi agangna thei chana kitup chatna kahin tolgot ding ahin tin, phat mang ho jong lungset tah a kitup chat chana ana mang dinga ina kigot theina diuva kahin hetsah ahin tin. Ajou tengle, taokhomna ineina diuva la ina sapeh diuvin Nu Vava chu ina kigonpeh uvin tin, tuni taokhomna ilamkai diu evangelist nu hung hi ding ahi. Chule, hiche nampi taokhomna akichai tengle felicitation program khat, iman diu ahin, chuchu Gollhang Doulal Lemneisel, hiche lai ministry a promoter pu ahin, ama khatvei in dinpiu le kipa minte. Enge. Ama hin Bangalore muna UTC, United Theological College a hi MTh anchai ahitan. Ama hi khomu lou ahi. Amit alang nia cho ahin, chuti bukim lou ho lah a, kalamkai ho khat ahin, kho amu lou vanga hichan gei theology lampanga aman master chan in chaipi uva, Pathen phattheibohna te ho. Kidang tah mithah ho lah a khomu lou khat in hichan aga chaipa hi loupi behseh na. Hijeh a chu nampi taona muna tunia ministry mun toh ahi talhon a hi ikipa khom uva. Hiche program chomcha chu iman diu ahi ti chu hetsahna le phondohna kahin nei ahi, mipi ho henga. Hiche tunia ikimanchahna diu ajou teng le, i program khatvei hin simdoh inge. Conductor hile keima Evangelist Thanglinsei kahung hi ding tan, phat ho lhandohna taona ineipi diu Pu Onkholun tolsung haosapu in akiginpi uvin tin, vahchoi la hi Lena kom, tibukim lou ho lah ahin, insung mite phat hung hi ding in akiginpi theina diuvin, vahchoi la nungah Nengcha le Marcia kona ingailha diu, ban teng le ministry te phat sunga hi founder nu Evan Chinkholam in phat in lahpeh diu. Aban teng le houlimna Gollhang Doulal Lemneisel. Ama ahoulim chai teng le lasahna khat aloi ho toh tunia mitcho khomu lou hon live music ahin bol diu. Pathen vahchoi la in sahpeh diu, hiche ho jong chu show in bolpeh diu ahi. Chuteng le, hiche chong kichai teng le, blessing prayer, vangthumpehna hi Reverend Jangsei Doungel ama in eineipeh diu. Kikhenna la mipi hin tin, kikhenna tao Evangelist Chinkholam, chuchu tunia ikimanchahna diu ahi. Henge hiti ho jouse kahin phonlhah talhon in, tuin nampi taokhomna langa ana lut u hitin. Tujing tujan thusoh ho in hetsoh kei diu katahsan in, taokhom a hung hon. Janlhah jong amun amun a firing hoilang lang hama boitah a thalgin um ahin, chule jan hi khat vin lah dunga isopinu melmate in melsetah a abol uva, kitha lah dei umlou tah, hitobang numei imacha suse lou khat na, mei lah a lelut uva, ahal uva, melsetah a kibolna ho hi igel a le pohnat aum lheh jengin, tuni jong lunghempina iphong uvin, hiti ho jouse igel a le tuni lunggil tah nampi a dinga tao dingin ana kisa soh kei u hitin. Ibonchauvin itounau jong asot tan na, Pathen vahchoi la khat sakhom u hitin, isah chaichai u le mipi taogolna khat nei u hitin. Ibonchauva Pathen henga kilhan thengna, chule tuni nikho program ho jouse Pathen henga taona nei u hitin. Chutah le, chulai a kipana maicham hung kitoh ho jouse lhandohna le taochaina hi Reverend Lamcha in eineipeh uvin tin. Chuchu phat banban in achal ding, mipi ibonchan Pathen vahchoi dingin ding u hitin. Nadeilhan um am? Chi. Ni loupi hung lhung ding. Nadeilhan. Number 4 hi sakhom u hite. Eima hitheina chin Pathen henga taona ana nei u hitin. Kakipah uve Pakai, tuni nathohkit loupi dama mu thei dingin, mite jah a namaicham bel thei nalai ding kahung kalson khom jal un. Hallelujah, nangma eipui khom ahi ti kamu jal un nakoma kipa thu kahin sei u ahi. Ahung jouse hi Pakai tahsa lhagao a hatna le kipana, damtheina, hiselna, kadamlounau kon damna neipeuvin lang, kahatlounau kon hatna, kipalounau kon kipana chang thei ngei din kamau neipui ding kinemin kataovun ahi. E Pa, tuni khon jong nachate kana taonau le kana thumnau nangman neisanpeh in. Hitobang chun mitcho elbaite ho tu hapta sunga camp amannau mun chom chom a kona kichom khom in, chat theilou, mu theilou, mi tampi elbai jat chom chom kichu, kitoukhomna, nangma thu le la tilkhouna le, kipa thanop, golnop bolna le, ahiloule hitobang chun kitenna jat chom chom te ho mangin, nachate thum le taona nasang e ti kamu jal in nakoma kipa thu kahin sei u ahi. Tuni chan gei in Pakai kipa thanom tah a mangkhom thei mipi ho toh mangkhom thei nalai ding neikoi jal in jong nakoma kipa thu kahin sei u ahi. Tuni kho hin Pakai vetem in, hiche na dinga hin, tha le jung ngaito, lunggel sum le pai to tampi um in amaho jouse a din jong kataopeh un. Tuni kho a kidol jouse ngei ahin, hilai mun a kipana maicham hen lang, hopsom hen lang hung kito jouse le, dammo a dinga damtheina ngaicha a lekha hung pe jouse, nangman anatna jouse nahe in, adam theina diu, hat theina diu, kipa theina diu, amaho jouse a dinga jong Pakai damna le hiselna nangman pe din jong kataopeh kit in ahi. Chubana chun Pakai tuni kho hin, thusei la sa ding nangman mangcha kit in lang, kakipolkhomnau a kon hin kipa thanom tah a, angaite a dinga jong lhagao lang hatna le kipana chang thei ngei din phatthei boh a, na lhagao in eiumpi din jong katao kit in ahi. Mitcho elbaite jing nikho thai nikho kahepoi Pakai, aumna mun cheh a, che thei thei kalson thei thei kalson un tin, hichena jong chu damsel a amaho ngei jong, achenau lamkah tuikah boi thei tamtah lah nangman veng in lang damsel a dalhah ding. Hilai umna ho jouse jong na lhagao in neiumpi ding ngaicha in, kipa thusei pumin, hatchungnung Nazareth Jesu Christa mina kahung tao ahi. Kipa min phat abana nachal u hitin. Vachoi la isahpeh diu nu Vavai in a track hon ikisuhtohpeh un. Tin, kipa me mipite ho. Ikipa soh kei diu katahsan in, tuni nikho phat pha imu hi, hoitah a igel a le, amantam dan. Ajou tu jingkah chun message chom chom ahung lut in, phone call jong ahung in, frontline langa kon in jong phone call ahung in, nam sepai ho a kon in jong, adih dih in mun khat lai a chun melmate hung kitol u, ha tol hung kitol uvin, kinaicha kahi tauvin, a-o so jong kaja pha tauve tiuvin na. Ichan gei dinmun chu hin, eiho lai a, lhagao mei ti dinga ikalson uva, eiho jong frontline, Pathen henga taona mang ding ihiuvin, igel a le imopohna alen in, lunggil tah a, thanom tah a, pontho tah a ipan diuvin Pakai minin kahin temin, chule phat pha imu ho hi amoh ahipoi, amantam e, Pathen phattheina ahi, ti tha in geldoh ute ti chu kahin phon in tin, Bible chang khat kahin sim ging nom in, Bible chang kahin sim ding, kahin sim chai chai le, Nu Vavai in la khat in sahpeh diu, aman ahin sah chai chai le, Evangelist nu, hoilanga tou ham o, lungset tah a, Evangelist nu jong hiche langa hung toudoh tale, Pakai minin kahin temin. Phatthei, Pathen phatthei, Pathen umpina ichan u toh lhonin, Bible chang khat hin sim ging inge kati, Jacob lekhathot bung 1 chang 17, thilpeh pha jouse le phattheina chamkim chu chunga kon ahi. Achom hideh lou, akihei a, alim um thei lou vah ho Pa a kona hung kumlha ji ahi bouve. Pathen in athutheng simdoh ibonchauva dinga phatthei boh peh u hen lang, Nu Vavai lasa ding kahin kou ve. Hello. Masan hitobang phat pha damna eipeu Pathen kahin thangvah in, Pathen lhachate ho a kona vahchoi lasa dinga ngansea kaum jal le amaho jouse chunga kipa thu kaseiyin Pathen kahin thangvah e. Christian insung noma din kei kakipat angaitai ti chu hin sakit inge, hin lhapeh uvo boi. Christian insung noma din kei kakipat angaitai. Mipa kei pang louvin insung nom um theilou. Tahsa nopsah ngaichatna, lei loupina ho dalhan, Pakai kin bol din cross chu kakiput tai. Ipu Joshua bangin kei le kahin sung mite, Pakai kin jeng kabol diu ahi. Ipu Joshua bangin kei le kahin sung mite, Pakai kin jeng kabol diu ahi. Christian insung noma din kei kakipat angaitai. Minu kei pang louvin insung nom lhung theilou. Nunnem le thohhat tah a, taona toh thoh pang dingin, Pakai kin bol din cross chu kakiput tai. Ipu Joshua bangin kei le kahin sung mite, Pakai kin jeng kabol diu ahi. Ipu Joshua bangin kei le kahin sung mite, Pakai kin jeng kabol diu ahi. Christian insung noma din kei kakipat angaitai. Chanu chapa pang louvin insung nom soh theilou. Nu le pa thu ngai ding le Jesu seisei bol dingin, Pakai kin bol din cross chu kakiput tai. Ipu Joshua bangin kei le ka insung mite, Pakai kin jeng kabol diu ahi. Ipu Joshua bangin kei le ka insung mite, Pakai kin jeng kabol diu ahi. Ipu Joshua bangin kei le ka insung mite, Pakai kin jeng kabol diu ahi. Ipu Joshua bangin kei le ka insung mite, Pakai kin jeng kabol diu ahi. Pathen in ibonchauva din phatthei bohpeh tauhen. Kipa umin, vahchoi la ngaitah in sahpeh u Nu Vahvah chunga ibonchauvin kipa thu iphong uve. Pathen mangcha jing hen lang, ama jong GMFDI artist ho maiya hung dindoh chu nervous tho hinte. Nidang tobang hen na. Kipa umin tuin, abana tunin nampi taokhomna inei na diuva taona in lamkai diu Evangelist nun phat aman ding hintin. Aman phante ti dan dan in phat ho hina pedoh uvin ahi. Ibonchauvin sunpha. Amasan hitobang phat pha eipeu Pathen thangvah in um hen lang. Kipa umin. Jamtah pate pute ho ahin, houna tang ho nabonchauvin. Nangho masanga hung din ding kiphatlam umin hijongle, taona point la ding kahi jeh chun, nalunggil cheh a taona nen kithopi diuvin kahung tauvin. Tusun hi program ni ho inei ding jeh u chun ahung kibichin in. Phat chu kholang hung geidoh kit tan hijongle, amasatah in taona nanei jongleu hen taona inei kit diuvin ideiyuvin. Ihon chua Pathen ivahchoi uva, hilai a ikikhop u vang hin ichateu inaote ho hi, front line langa um uva tua hi lunggim tah le dipcha tah le kiging tah um ahiuvin. Ajeh chu ahah ding dan chu iga gel ahile, akimo eu eu ji vanga chu ikikaptopi ding khat o in ja in mu teng chule ilungthim a chu adammo ho jong nervous thei, chule thil tampi um thei ahin. Hiche laiya chu ihon, ipi ham, ipuhnat uva itaopi uva pan ilah lou uva ahile amaho seh seh hung ding jou lou ding ahin. Eiho nu nao chapang chiu tin ga eu liu lu leu le hinla hithei pon tin. Front line langa nam sepai ho toh volunteer ho, amaho jal a tuni chan hi lungmong a ilup ma itou a, an le tui neo a i um u ahin. Hiche chu koima dang hilou, ijite ichateu mama ahiuvin. Kon khat chu Pathen a hat tah tah a hangsan umin. Kon khat chu ju hat don a dong a hangsan umin. Kon khat chu amihina mong mong a hat mong mong umin. Kon khat chu phadet den a kam kiu kiu a dammo pum pum a um jong kibang lou ahi. Ahoi chu hitale Pathen Lhagao vin aumpi uva, adinpi uva. Galmite hung kon hen lang asang aja kiting jongle Pakai vantilte toh adin khom uva, Pakai in eiumpi uve ti ageldoh uva, hansanna le lungmonna le lhamonna anei uva, Pathen in aumpi theina diuvin amasatah in lunggil tah in front line langa ding mong mong in adang kop pou hitin. Hoilang lang Calvary lhang jong pha pou hitin. Front line a chate naote hansanna lungmonna anei uva. Chule tahsa halon jong thohhatna anei uva. Galmite toh kilamto tengle gal bolte ihi pouvin. Gal hung bolte dou daltan ding le ting ihiuve ho hi. Hia chu gal bol a kon le migilou le gal bol a chi dan a ithemmo ikichan teng jongle ahithei pon. Tu chunga eiho Kuki nam mite hin gal iga bol u ahipon, min gal ihung bol u ahi. Hiche chu eiho hin idou u ahi jeh chun, idou jou theina ding le, itin jou theina ding le, icha inaote lungmong tah uva, thousi vaibung lah a, thal choi a, an vah lou puma hinkho man diu. Amaho jouse dingin, Pakai in navantilte neisolpeh in tiu te. Ajeh chu tahsanna natong ji Pathen ahin, itao lou uva ithum lou le eipeh lou diu. Adem hon, GMFDI na themgao pauvin, Jiribam lang boi ding ipi dia asei lou ham ahung tin. Ana sei soh kei ahitai. Jiribam lang jong abul a chun hitin ana sei e. Mi lhomcha chiuvin lang kisuhtheng uvin ana tiu ahi. Ana kiseipi nai le koimacha apan la ima um pon, chomkhat jouvin lamkai pa khat ahungin, kache ding ham atin, nivei ahungin taona kamang uvin ahile, che hih in, nache le naboi ding ahi ati. Ache le ajing maman ama lockup alhung tan. Ama Pathen hemi ahin agel dan athemin, ahung jao jongle, ama themmo kati pon, Pathen thutep aguilhun dan chu aman jong aphatchet ding katahsan in. Hitia chu Pathen in eina houpina abona thil hi phatna ana um ahi. Tun Jesu lei a hung kin nang, kikhailih kin nang, natahsan tang ati na ding phat hitalou. Tui lhagao phat na, phat na lhagao a ihou ahitan. Tua ahung kikhai kit ding ngah ho chu vaigei ahitai. Hichun tunin vaigei ta jongleu hen eiho jong Pathen koma tao utin, adang thum pou tin. Icha inaote ho tuni khoa khat beh in testimony ahin sei diu ahi. Kidang tah Pathen vantil ho toh hung pangkhom uva na ahin toh ding ahi. A Pathen u amaho hou khat hi amaho lah a natong dinga Pathen in ahena koi hi nalai. Hiche chu ajah dinga amaho kikah boina, hahsatna alhunsah dinga, amahon ahou mama chu kihena kikoi. Eiho Pathen ho, i vantil ho, Pathen eikoipeh ho chun, eiho eiven uva eiumpiu ahi. Hiche na dinga chun, lungna chimset in front line langa dingin, ibonchauvin khatvei taona na mang u hite. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Opa. Opa, loupina. Oh, oh. Opa, tusun phanin ka nam pumpi uvin. Na angsunga lhagao mei kahin ti khom uve Pa. Tuna ka ngaichat u chu thil dang ahipoi, nangin nahe. Ka nam pumpiu tonsot gam ka lhunna diuva nei kounau o hi. Hichu ka ngaisang pen u le tuna thupi pen chu ahi Pa. Ka nam pumpiuva khat jong kidalha louva na kom ka lhun diu hi nangma lungdei. Nangin neihoupi nau a point hiche chu ahi Pa. Tunin gal kabol pouvin, gal in eibol tauve. Tun jong kagalmiteu ahung kon e ti thu kahe uve Pa. Kanaoteu, kachateu, kajiteu, kasopi ho, frontline langa ding ho, tahsa hatmo jong um intin, lhagao damlou jong um intin, o, ahat jong um intin, atao jong um intin, kibang lou ding ahin. Hijongle ngailutna dim Pathen nangman tuchan nin umpi bang uvin frontline jouse na vantil te neisol, na vantil te neisolpi vo Pa. Kasopi hovin na umpi nan sei thei uva, Pakai neiumpi mong mong e tina diuvin, o, gal a eibol teu ahung kon te chu na vantil te musah kit in Pakai. Hilai muna mei tih khom uvin nati jeh in mei katih khom uvin. Lhagao mei tih khom hon jong nangma lungdei a katihdoh na diuvin neiumpi. Katahsa lungmin u, katahsa lunggel u, katahsa lungthim ho neilah mangpi uvin lang. Hilai mun hi Pakai, nang toh kihouna le, lhagao mei tih konna le, tahsan a kataonau nasanna mun dinga nangin neikouna mun u ahijeh in nang kathangvah. Anei le agong le asutup le aphasah nang nahi jeh in nakhut a kahung kilhan uve. Mihing lunggel le ngaitona neipuma hung nangman nasutheng jingin, nasuhtheng dingin katao uve. Pakai Pathen loupina hung changin tuni kho jong athatah in Pakai napanpina kahin thum uve. Thugin le gin jan lhah pan jong firing um ho, keihon ipi kabol thei diu ham Pakai, ima kahipouve. Tuchan neiumpi uva gal neilou banga neikoi bang uvin, neiumpi uvin a neidinpi neipanpi kit tauvin tin kabonchauvin nanga panpi ngaiyin Nazareth Jesu minin kahung tauve. Amen. Pathen thu, Bible bung khat bung ni na sim lhau tin, taona inei kit u le kei phat hung kichai ding ahitai. Kipa min tuni hi Pathen in eilungset uvin avel a, taokhom kit theina lai le hiche lai muna kasei jingin koimacha a-ong le akhalah le ahilou le alhavan jeh a hung um pon tin. Nute khat le ni nasei uvin kapon khon jong neh le chah kakiholna ahi bangin kakhong thei tapon. Hilang bou kalung a um tai ti loi. Dukan tou jong a dukan an kha lungmong lou a hilang hin dal loi. Lou a che ho jong jingkah che uva lai kikhom hi an dal uva kikhen phat le che kit loi. Hitia hi Pakai thupeh init uva, lhagao mei iti khom u hi Pakai lunglhai e. Chule amuna namdan, keiho inko jong kakimai lhep lhum in ningkah kavah uva, bonga vah loi, kipat loi, akitat to loi kaum vang uva, Pakai in kahin vet nom uve ati kit le, avet nom nom nai kakisah gam u tai. Jan lhan jong keiho lah a lasa them pan, he nu nei ngailou hitam ti chu lai kulbin a hi nasa achai kei ta. Kagel gel le aman jong apohnat jeh a chu lainat tah a love song heta sah hipon tin, nu ngailutna sah hinte tia kalah uva thipbeh a kamu ahi. Nu Nemdin in he dosti asah jong kihaimil lou lai. Pathen la isa he dosti ti ahin sah chu. Kaloi ho, kol ho khat le nin kingaisah hen nang hile vang chu, o, pengthah mai thei uve. Ahinla jan lha in chiva kaloipa uvin he nu nei ngailou hitam ti film la ahin sah chu kalungthim u sukha thei lhen. Alhisoh jong kaum kit u ahi. Kem ni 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 thum a nu ngailoi akap jong kaum kit u ahi keiho. Hitabanga kaum laitah u chun Pakai in kahin vet nom uve tin Pathen kathangvah e. Kahin vet tauve, kahin kidah uve tiu le kiphatlam mama ding ahin. Pakai in eilungset uvin, nam pumpi u eingailu uvin, eilungset uve ti imu uvin Pathen ithangvah uvin. Jesu Christa leiya ahung dinga tohgon ana nei a, Jesu Christa athi a athona, tuni chana hi, hiche Bible hi iphetna ivet chan ahin, ana boinau le atahsan le atahsan lou thu hi, tu chana hi, tonsot chana kinelna dinga lengdoh ahi. Ana sim leu chu. Tu chana Pakai Jesu hi Pathen ahipoi tiloi. Ahiloule, Pakai Jesu lim ama tah in akhut a sem a, Jesu sanga alim kisempa tahsan loi, kibang lou hi chu. Ahivanga soh, soh, soh tahen. He Pa, nang kom kahung lhun phat le ve taute ti chu itaonau. Alim sem ho jong atahsan tah asem u. Jesu Christa lei a hung poi ti hon jong atahsan tah asei u. Ahungin kei a dingin athi mong mongin athou mong mong ti hon jong atahsan tah asei. Hiche na dinga chu tonsot gam Pathen in akoi kit chu la. Tonsot damun le tonsot gam nom ni akoi chu. Hiche ni teng chule hiche ni chung kilheh khan ding tina ahi. Tuni iboinau le tuni ilunggimnau hi iti bangin neocha in nalai bouvin ahung lhung ding ivet nai le hiche sangin kithoh be nalai le kiti ne. Kei jong kasei ji nan idem dem vang uva. Kamin jong hi aphah chim lal dan dan, aphah chim lal lal dan u hi. Imacha hilou, eimo suhlak doh u ahin. Chapang neocha cha jong bazar a kache le Chinkholam kamu, Chinkholam kamu atiu jan ni jong chu. Auto chunga nute ho chun John ni level hung e, John ni level ati kit u. Ahita chu, hichu ti kha jong u. Metro a kiti chu, kengkoh kavet u le hung chibai kabol lhon. Rumal kata chu ka lamlung kia chu ungam khol jin ka chu ti ba. Ka lungthim a chu Pakai nang na phat tave kati. Pathen ka thangvah hi chu. Kol dukan hon asan in bhabhi aapko dekha tha ti chu. Bhasha to samajh mein nahi, lekin maine aapko bahut baar dekha tha, haan dekha hoga kati. Achu imu chu amaho chun nang nahem hilai a net na kamu kha ti chu, henge, henge kati chu. Hindi mein bhi bolo na kabhi kabhar atiu chu. Hindi pao jong hin tho ji ve ne, keihon jong kahet nom uve ati. Kaloite koma Hindi pao in khatvei vei hang utin preaching neiu te kati le, ikham nalai uva. Hitia chu imacha kihilou chu Christa jal a eikidem a, Christa jal a eikiseise a, Christa jal a suhgenthei kichang a, Christa jal a hotna kichang chu keiin hamphatnan kakilen Pathen kathangvah. Kasei jin kapang pare jong akho kha hi ve kati. Jani message in thot u chu. Na lhagao theng, na vision neipa chu hin dong in lang, i kati diu ham ati. Aba atahsan lou chu ipi din natiu ham, atahsan ho bou kiseipi hita kati le genthei kei u chu. Katahsan a le ti nom lou. Vision ahipoi, gao ahipoi. Hiche gao kiphong vision ahipoi. Hiche kachapa khun gao vision aneipoi ti vang ahet khan thei lou hi chu. Aneisah got teitei u. Bible sim pot thona changa nei uva pharap ve. Bible hi aphet uva hiche douna dinga kho sim a sim a sim uva. Tungkah chu ahipon point 10 le point 2 ahin sim lha kit ve ti. Praise the Lord kati. Hitia study bol diu chu. Ahin sim sim le ahin sim doh thotho diu chu. Bible hi ha sim diu chu. Hilai douna ding jong hol in lang. Napam napang chu hol in lang. Hiham hilou ham chu hol le chun chi hi, apharap ve kati chu. Bible hi ha sim tah jiuvin Pathen kathangvah e. Hiche leiya kum 2000 masanga Jesu Christa thilgol le natoh le thilbol ding chu ahung masanga themgao ho ana boi pan u ta. Themgao jong atah uma, lhem uma. Miching jong aching pha ma, ching se ma, ana boi sel u ta chu. Koi hijat hung gu pa hi ati uva lungkham uva. Kei leng khat kia, kei in sukha ding pa chu litsah pong ata, athat dinga hung na kigo chu la na le. Ama kathat ne tiu le, hoilang lang kitha khel uva. He ha, tao go ham, hoilang jon go ham, ve mong mong tao chu chu. He, he, bai ka kiven u bai na lai nu chu. Kei amaho hi independent house ahiuvin, house ka kihop mo hin. Ahi ti chu kahi jeng u hi. Ato kha kha cha not kha le kichai hi jeng. Koiman right anei lou hin. Akhat kho hung kit kit chu nabon uva nan vat kha diu nalai chu na kivdem u ngai. Henu kamchan tho nati uva ka tho tho le ka nui nui u le. Tahi ka le tho nom te hin ha chu. Khut koi dan jong hi, hitia koi loi, hitia koi loi, hitia koi loi, a design hita koi loi, achom cheh chu. Hichin thona dinga training phatah tah ngai. Amaho independent house ahiuvin. Aji jang umlou ahiuve. Hiche va hin Bible chang khat hin simdoh inge katin. Galatia bung 3-na, chang 1-na pat a, chang 5 chan hin sim inge kate. Vo lungthim bei Galatia miho, namitmu tauva Jesu Christa thingpel a akikhetbeh chu kichen tah a kiphongdoh ahitai. Koiham najol lhauva? Keiman nangho a konin hiche thu maicha hi kahet nom e. Lhagao nachan u chu danthu a chonna kon ham, tahsan thu najah uva kon ham? Nangho chutobang loma chu lungthim beija nahiuvem? Lhagao kipana tahsa phea kichai a nahiu hitam? Nanghon mo jenseh a hesoh genthei nathoh u hitam? Hiti chu ahile mo jenseh tahbeh ahi. Lhagao napeuva chule nalah uva thilbol kidang bol jeh a chun, danthu a nachon jeh uva abol ji ham, tahsan thu jah jeh a abol ji ham? Tuni khoa eiho boi tobang banga hi Galatia mite jong hi boi hiti dan ahi. Aboi lou le chule lekhathot hi kithot lou ding ahi. Hibang lom lom a chu lungthim mol nahi tauvam? Tuna lhagao napeuva, lhagao nachan uva, natao theina uva, Hepa natiu chu ipi nahisah u ham? Hichu Pathen lhagao dihtah ahi tiu chu. Paul amu jeh ham, Peter amu jeh ham, Timothy amu jeh ham a tahsan ho chun kileng uva nungtol gam u ta chu. Ajeh chu amaho boipi chu tahsa lunggel ahi a chu akhon ni chan a pang thei lou chu. Hiche phat na chu ipi sei em, nakipanau lhagao nachan u chu tahsa nachai got u hitam ati ta chu. Tunia jong akhon ni geiya hin thohlum ding chu ajou teng le hung lhom ding chu. Ipi jeh ham itile, Chinkholam tahsan a hung phabep, Thanglinsei tahsan a hung phabep, Baba tahsan a hung phabep hi chu. Ahile keiho thum chu kahung lhu niuva, kahung lhahsam niu le, kei tahsan sese chu lhu ding, Thanglinsei tahsan sese jong lhu ding, Baba tahsan sese jong lhu ding chu. Jesu Christa tahsan a, hiche hinna thu a, chia ana hing ho chu, koi ipi lhu hen lang, koi ipi teng la lhu lou ding chu. Hia chu, tuni seh lou, Galatia mite jong chu tia hi ana lhu uva chu. Hibanga chu lhagao a kipah uva, lam uva, hal uva. Sa ham khat atha uva, aneh khom u le, kei aphe kachang pon, kei agu kachang ata nu loi. Ahilou le taokhomna uva chu kei kalamkai in, kei kalamkai poi ta nu loi. Ahilou le Chinkholam a khutin, Thanglinsei khutin, Baba na khuti ta nu loi. Hia chu akigotnau le Pathen toh akikah u relation chu ajung athuh lou, achah lou jeh a chu tuna lhu hita chu. Atamjo jong Pu PS jeh a hung jong um mai thei. Ama hung da ta nang katahsan tapoi tile tampi tah kijot doh ding um ve ta. Ahilou le Pastor Seiboi bang chun chilai thuphon hi katahsan tapoi tin chi mang le automatic a IBM CCC kijot mang diu. Pastor pan atahsan tapon, tahsan tapou te ti diu. Hiche ti jong hi ana chuti u hi chu. Tahsan Pathen thu kiti chu eima um hi. Kanu te khat in eingailut behseh a phone in bol a. Hibang lom lom a hese. Seiset japi na chana na min sin hi. Kanao nga ro tan ne ati chu. Ilungset behseh an sei. Ngaron nang keiho langa hung nang chomkhat beh kichol nang kanao, chomkhat beh kivah tho. Na mial jong vet thei tapoi, koi isei phat lou iti chu. Kanu chun katahsa vet chu. Kakim chu apohnat, kagon chu apohnat, hiva kaka ji hi apohnat, hilanga Pakai natoh chu aha gel thuh lou chu. Kanao nathi le thi tan, Pakai nangansena kin tongmul sun eiti le adih hi ja. Hung doh tan kanao ati le tahsa thu hi chu. Ahile hoiche chu kakilah dam kin kalhen ngai chu la lhagao mi kahi le. Kanu koma chu kache le hitang asei chu. Nanao tenin la lo nei ta, napan la nei, in la kinei. Ipi nakivah lal dam hung doh ni ati chu. Lhakhat na sang nga nga nakipe jongle hing jou nate. Henu hinna dinga kabol ahipoi chilai muna hi. Kisona dinga kabol jong ahipoi. Minphatna dinga kabol. Kum 30 Pathen na katong. Tuni chanin koima chan lo cheng khat jong isempi kha pon. Kathipoi kati chu. Ingailut behseh ta chu eiho chu. Kalainat tho chu ahivanga. Pakaiyin hiche khanglai a jong chu ana gon le ana sol um a chu la. Elijah te, Elisha te, Mosi te, Abraham te chu Pakai in akou hilou ong, mi jouse kou ngap lou a. Iboncha in ikou le iboi talou diu ham. Tuni hin nangho ham khat nana houpi a nang, nangho ham khat koma kiphong hile, o, anop di dan dan hi kaden. Atosot lang chun kipang le nop ma nom di chu. Tua hi Pakai in hilai mun a lhen jeh a chu. Kichol louva kum lhung lha lhunga mitlhi toh nap toh, Pakai toh kihou a kidong a. Tuna chu thilsoh ho, kei numei chapang, ahilou le, mi molpen kasei jin, ABC jong baihat lou nu koma thilsoh chu, tuna eidem ho jong ka oimo poi kati chu. Janin Guwahati langa pat in ahung lhung uvin, ka nite ho, ka ute ho ahung lhung uvin. Thuphon ahin del uvin ahung lhung uvin. Ipi asei uvem. Naneo uva pat a, neocha nahi a pat a, Pathen in nahin jah a. Tuna hichan nalhun hi boi, akilom mo poi, lhase ji hih in. Kathoh jou ji pouve. Kana kah kit insunga chu mi ni lhem a chu kei chu kahung kah ta chu. Kalha hung se chu. Pakai na chu ihatoh chan in kiminthang a nang kiminpha nang seiphat kichang le kilom a. Iti dan a chu eidou ding tam cheh cheh a, iseise ding tam cheh cheh a, eisudai ding tam cheh cheh ham kati chu. Hiche laitah chu atahtah pa hi ati, Pathen kathangvah. Kanu isa keinu le keipa jong hin apohnat lhon ta. Hilai in khat in bou ikhen u hija. Ka inkoten kamu lou ni kum khat lang hung lhing ding ta. Buka beh hung kikhon. Nadu khat kisei nahung nen atiu chu. Kache a le ken kahet chu. Hesi kanao. Thi chan geiyin pangin iti lou diu chu. Vo karon thi, nakiseiset na kangai ngam pon. Kanao kinga ro in lang. Natohkhompi ho jong sol ro nang thip ro ta niti diu kahet hi chu. Achu eilungset u chu. Achilchin jong eikhih kha lou jeh uva chu ei-it u chu. Ahivanga, hiche dinga chu, insunga kanu kapa ta, hiche thingpel kaput pa chu, kanu jeh kapa jeh, kajipa jeh, kachate jeh, kadalhah ding hilou pi. Thil bai hilou pi chu me. Jesu ji dihtah kanei ta jeh chu kaput teitei thu hija. Mihem a dinga china ngam hilou pi chu. Kajipa kahoupi ta, kei toh nakihou kham ti leu chu. Good morning, mama, ta, hi, papa, kati uva chu, chu nikhat na dinga hun set. Ahi chang chu kituh tuh lou, ama kona hung potdoh ding, kei lang kan chu ding, hi, kakiti jeh a chu chu ahing set. Atah nahoi taona nung jong le, natohkhom a, natoh, nasuhbeh lou le, nalung oi lou nalai. Jan jong le nakikoi chah khe lou le nalung oi lou. Ahi langa doh lou hoi hung sa ro kit go ta chu. Ja tare ba. Ngai pha ba le pa si lou a kop jiu ja chu. Amu thei jong hilou, asei thei jong hilou. Anunga ha ve na, hiti vet nom jing ilou mong mong diu ham kalung adong. Keiho tabanga hot jong um taponte. Kapau hoiya ma cycle a kitol pa chu um mo nai a. Ikianga to nai khot ito ma, ijam pa to ngap lou chu ipi sei nahi mi ti. Ti bukim lou ho kadem dem a kapho pho lai ta chu iho chu. Kum khat kei mai. Hela jamo inin ti kivin nate, live a ve ho ching uvin na. Jamo thu natam seipeh nei tiuvin complain jong ahung khai. Ama kakem thu chu kan sei phat le kan sei kha jeh pon jamo sei mong mong a hung ding kai pon nom mo nasa pou. Athu chu kan ti e. Ta chu ahung iau dan u chu naja u chu le nale. Tuni hin keima nopna tah tong ding hileng, ken jong hiche kakilhen lou ding chu. Baba jong khun che kilhen lou ding chu hahsa mong mong. Min anu le pa koma, anu le pan adutah dudu ania deidei neisa, lupna nomtah lupsa min, anu natho phat le boi ati jeh min odam sel sel a nahou chu. Hiche va ho akitatopi va dalhah jiu na. Heu bat bu nane tam tim lou. Bat, natho tai bat ati jiu. Ne thei va. Ken jong boi, boi kata ma chu ti pu kemai ja kakai le le man lou, ka houpi man lou. Ahivanga che tahsa tilum ngaichat 90% athana dinga khu itobanga genthei hitam. Ken kamu ja non mu hi ve tau. Agenthei dan hahsa dan. Hiche chu athoh chu. Pang tuntun chu mitlhi puma taova, Pakai toh kihouva, phat aladoh a. Jan ni jong kahung lhun le kot kikilin tin kachanu kaisa kimra bet ta kapen. Kei ong vang ka chu kahot kathal un a kot chu kahon a jeh chu kalal val, kakijam lhung e kati le. Ama chu phat tah tah taona mang dan a kigutup sa. Hiche chu kathacholna jouse chu leng mang chu. Hitia chu phat aman a atao jeh a, atahsa ngaichat 90% tabang chu atha jou, 100% vang ti pong kati. Ajeh le aman jong tahsa ngaichat anei hi chu. Hiche chu atha thei a, akicontrol thei jeh a Pathen in ajah. Tuni hin evangelist pu jong chi mama chu chu na. Ama jong Pathen thutep guilhun theina dinga chu tahsa le ipi lampang hile ama jong chu itaopi uva isuhboi lou diu chu hoi jo ahi. Ama jong atahsa Pathen in athutep aguilhun theina dinga chu anu apa unau tahsa ahilou le ipi chan gei ham khat chu ama jong atha lou ahile Pakai in ajah thei lou di chu. Solchah Paul in jong atha jeh a chu Pakai in ajah chu. Taopi in kalhachapa kamanchah nom e ana ti chu. Hiche chu amanchah nom a chu ken jong kakhut a Pakai mangchan tia kataopi khat ahi jeh a chu tuna tahsa achao ahat abona ken jong kahet chu. Aman jong tahsa ngaichat tampi chu achup a kithunun a hia chu Pakai in ajah ahi chu. Ama deidan hile cheva hi um talou di chu, lai tou talou di chu. Hitia chu eima eima ngaichat hina chu itha uva, ikicontrol uva, Pakai ivet jeh uva chu tuna itoh thei u chu. Hitin ikisei se popo hen no, loi kipe didi la maidang sena kanei ding ta chu. Imacha lou Jesu Christan ahinna thubua ana umsa, nidang lang phat dang laiya jong ami ima hilou te ana lhan a ana jah a, aman aloupina phona athutep aguilhun banga Pakai in eingansei eikou khat tou hinte, Pakai in imacha hilou te eingailu e kitia, hiche tahsanna chunglam chu kivea kipang hamham e. Chule kala u le nao nu le pa tamjo itahsan u ikimanchah u ivet ji tengle ithanom in ithana pangin. Tujingkah chun nuten cha nadon in tin janga ihung pe loi. Chule, gal a panin Kangpokpi lang hong chun 2000 kan thot e, ajou chun 300 kan thot e antiuvin. Hiche chu taona kan manin ajou chun Pathen kan thangvah in kahungin. Eiho chu mi tibukim lou kona lakh lakh a som a som in thot dam. 300 400 chang le sum theng Pathen kathangvah chu. Pathen aphat dan hi, eingailut dan hi seichim pong kati. Hitin tunin kageldoh jin Galatia miten jong Pakai a kipana halna neipau chu tahsa a kichai dinga hiche rule chun, tahsa rule chun ajil mang ding phat uva hi. O lungthim bei ho, Pakai a kipana naneipau chu tuna tahsa a nachai diu hitam tia lekhathot apeh hi chu. Tunin eiho nam mite jong ikipanau, itahsannau, ipi huipi nung henlang, ipi lhep nung henlang, itobang chu hung lhung jongle hiche idailou diuvin Pakai minin kati mun ahi. Pathen hi aching aching ahi. Eiho tobang lou. Pakai in eihoupi tengule gui tia ama kamchang ta tin ithao anomin. Gabriel hung de ti phat la hung vang jep in. Hiti vang chu Pathen in itahsan u avetlhah chu. Itahsan u avetlhah chu ana veto Pathen in ahin phatchet thotho ding chu. Itahsan u adei dan le itahsan u akiche lou dan in Pathen lhagao jong ama tah in akamchang in eihin phoh uvin tate kei kakinepna hi chu. Eihin phoh thotho diu chu. Pathen in eihin phoh thotho diu chu. Hethei uva. Gabriel jong chu Pakai in thu apeh lou le asei lou ding chu. Ama sei hilou Pakai sei thotho chu. Ama tah in akamchang a hung sei jong chu ama sei thotho. Tuna Bible a sei jong hi ama sei hi chu. Babar kama hung potdoh jong chu Pakai sei hi chu. Hiche hi photchetna dinga tu chunga hi Pathen in Gabriel in sol a eikhongai u hiti. Pathen kathangvah e kati. A result hung soh kal kangah le kei kam thim thei lou ta. Pathen lunggel he a mu thei koi nahi uvam ati. Koima chan ahet thei lou. Ama bouvin ahet chu. Ahinla tuna tahsan a ijui dan pau chu ivet na hile, i mihing lunggel u asan nalai jeh a Pathen in asei ding atoh ding avel kol nalai a kalah chu. Achang ni le Pakai, ka nam u lungkhat kahi uva, nang kei kahi louna diuvin, o khatvei vei thal ahung gin le, iboncha kei uva front line idal khom teng le, sopi unau kahi kitina jong hung pot ji chu. Khatcha thisah hin lang Pakai, hiche galmite ahung kon teng le, keiho namte a dingin kichamna le kingailutna hi anta, janlhah jong katao e keiho. Kingailutna nei sopi uvin tia Pakai koma kitao jiji ahi. Hia chu Galatia mite bangin lungthim bei in um pou hitin. Tahsan nan ding den u hitin. Khat le khat kijol lha pou hitin. Nasatah in adem hon jong pan ila nalai uvin. Doctor Hegin ho jong attack abol nalai uvin. Nasatah san o Pastor Seiboi ho bang. Kikou liuva, atona na chan jong ana hai liuva. Hichan gei ana lhung u ahin. Ahivangin Pathen apha in tuni in. Ihung kile doh uvin tahsan i kibe cheh cheh uvin Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tahsa phe a akichaisah ho ding vang chun hilai mun hi amo dinga, damun tabang hahsa diu ahitai. Changtah kehna chu changsi jong keh teitei ding. Tahsa mai vea, tahsa mit vea, tahsa muchi tua, mai pha ho la hung ho chu, hiche lai muna hung nung kit ngam talou a, out jong dimset ding. Ihon ihet lou vang uva chu. Ihon imusoh lou vang uva chu. Alupna mun, atouna muna, Pathen toh eiho eite kah uva. Chinkholam mun ja Mose in kichi taponte. Chinkholam a Hansi in kichi taponte. Chinkholam jin chi tapong ati jong dimset. Thangdinsei kamu tata jin katha sin. Hichepa um jeh a keiho veng kahung lou ati jong dimset. Baba chu kahi ham, hiche khu natahsan kei jeh a chu hung lou kahi ati jong dimset. Atahtah jong um a chu. Ihet thei uva. Hia chu hiche Galatia mite banga, hiche tahsa lunggel a Pakai hol ho chun akihol khel ding chu. Tuna kei jong ahol mama, hung mama, nang jong ahung mama ahiu chu. Hilai keiho hin, nahoi kan control uva, keiho thuthu, keiho seisei ngai in ta hung nahi lou piu chu. Hepa thupeh, hallelujah. Hagao mei ti khom uvin lang, hiche mei-am thingkhu nati khom uva chu, na katoh ding ahi ti chu. Hilai loi tu mi sem uva, houbung iphu gon uva, houbung tungdoh go ihi lou piu chu. Ahi chu chu ikichat piu hi chu me. Pakai in atundohsa houbung kiti chu hiche thu jong hi phat pham le khat veto pastor hon sei in tin ahilou le asei thei thin seiu te kati. Houbung chu ipi ham jong het nailou piu chu. Kachang thah ji chu i Pathen hou dan u. Bible hin ha sim phat phat u le na. Tunia video in sem ho jong chun point 10 le point 2 bou simdoh pan pan uvin. 30 beh in simdoh le hin hetauvin te kati. Hei ha sim diu chu. Hiche va bona mai. Hichun tunin lungthim bei in um pou tin, Pakai hung na ding ngah jingin, tahsan dat chanin kitilkhou tin pan la jing ute ti kan tilkhou na nom ahin, mun khat in sim beng kating kan ngah dei tai. First Corinthians bung 2-na, chang 14. Tahsa lam mihem ten Pathen Lhagao thu hi ala ji pouve. Amaho gel in hichu ngol thu ahi. Chule hichu Lhagao a hetkhen bou ahi jeh chun athudol chu ahekhen thei himhim pouve. Lhagao mi vang chun thil ijakai ahekhen jin, ama chu la koiman ahekhen ji poi. Pakai lungthim he a ama hil thei dinga koi ham? Eiho vang chu Christa lungpu a ihiuve. Pathen thangvah in um hen lang. Corinth mite hi akichihsah kit tauvin. Amaho hi Pathen banga kigel lou. Paul ho, Peter ho, Timothy ho chi teng jongle, achang le khotdo banga namu jiu. Achang le, ipi ham khat bol dinga khu ana gel jiuva, ana doudal jiuva, ana dem jiuva, ana seiset jiu. Paul in kiphindoh uva. Keiman kakhut tah kakitoh a kaneh a, keiho gari de nilhah khat jan khat ahung gu uva, ta hung ginga kadal u le kamat deh chan u. A sign kakikoi u, ahung gu thei louna diuva. Lungdong hih uvin a. Agon a gong khat in ahung gu chan tham lang hung gin cha mang lhai but lou. Ilo mong mong ati khat ham. Chule a sal son jong kan sei pe pen sei ke nung langa chapang tou avah leu hin vel hi le le leu chun aphai na. Hiche lai tah hin kamu chu ipi ham tile kakipana chu. Corinth mite hi ina mu jing sa bang isei jing kei nauvin. Mi chapou mi kiletsah sum holna mun chule amaho hi hou jong hou hi chu. Khatvei hi bank a natong khat hi anu neuvin. Kachanu kanaonu hi hitia hi aum um ahile, he kachu he lam. Hung boi tete ding tao nahung manpi ti mo, ati. Haha, seibe keiho lang ho chu pao koi ho khat. Hicha chu taona kaga manpi chu, cha hi. He boi, maicham hin koi ta chu tile. Maicham jal a natao thei lou ham, ati. Kei maicham jal louvin katao ji nai, kati. Ahile cha hi anu neo chun apohnat hi chu. Taona kan manpi a, abeh nga sum chu jat pua chu koi di chu atha nom lou chu. Aho a ho hoi chip di san u chu na, alhangpi a atam, atam jo hi. Akivaicha ji a mi sakhao a cheng khat nam jong na nin kitel bou ve. Ahile sum chu jat na po vanga chu 100 200 hin koi a tao ding chu anu chu anil chu. Anu neo jong kiphalam a vel a vel a taopeh nati talou. Ken jong ama chu kalungthim a kamelchih chu. Tuni khu in kidang tah a report kamu chun ju adon in. Akoma Pathen thusei a iche a, taona iga manpi a ihil le sum thum dan in agel tan. Hiche chun apui mang. Achip chun apui mang chu. Ama chu thil bol thei tah, lo asan jeh chu mi bol thei tah kigel a, akoma che jouse chu khotdoh a mu chu. Jesu ama koma khotdoh in che hi ve ta. Ataopi ho, aboipi ho chun alhagao gilkel le avaichat dan dan chu kimu a kitaopi hi a, ama chu ana hou val. Ahou phat na chu lhagao thugu amu thei talou chu. Sum nei ho nasei u le. Lakh khat nahung lut le lakh ni kidei, lakh ni nei le lakh thum akidei atiu chu, atam cheh cheh akidei atiu chu. Kei hin 10,000 hung lut le 30 hopdoh di, 20 hung lut le 50 hop di bou kalungam kit na chu. Kisei phatna lou beh a ita ho kagel le. Hop thei ding bou hung lut le kati adang kadei hi. Ihop le bou lungdam um pen. Hichea chu akoma lut jouse chu sum dei le taona manpi a che ho jong chu nemcha cha ama khotdoh dan a mu phat na chu alhagao chu ana mitcho tan, lhagao ana gilkel tan, tuna chu kudong a sua suhna di hetlou tan. Phone in bol uvin, ama hi ahing nom tapoi, taona hin manpi in ati. Kajil chu la nikhat ni chu kalunghang. Isum ipai in ihuhdoh di hilou pi chu. Inu ipa in eigouvin ihuhdoh di hilou pi chu Jesu hi bou chu. Amen. Tuna eisuboi chu ikinaipi chacha. Nungah dinga gollhang, gollhang dinga nungah. Sum le pai ngailu ho dinga sum le pai. U le nao phung le chang ngailu ho dinga suboi di chu phung achang anu apa mama. Koima dang hilou pi chu. Hiche ho lhepna alut theilouna ding chan chu kihet thei e ti chu lhagao miten. Korinth mite jong hiche chapouna chu anei jeh uva tuna ipi aphoh tam. Tahsa lam mi nahi jeh uvin lhagao lam thu nahekhen thei tapouve tia lekha thot chu la Paul in. Tahsa lam mi nahiuve, Pathen lhagao chu lhagao a bou hetkhen ahin, nahon hekhen thei pouvin nate ti pi chu. Pathen thangvah in um hen lang. Ajeh chu Paul in ahetkhen hi chu. Tuna eiho Kuki nam miten jong, tuna Pathen lhagao thu chu ihetkhen uva, imuchet jeh uva, tuna itahsan uva, Pa lhagao mei tia ihung khom u hi chu. Tunia hiche tahsa a hetkhen theilou, lhagao a hetkhen thei pa hi, ibonchauva ihin hetkhen niu le, inam u chu hung dam ding ta chu. Nam damna dinga Pakai in eikou nau chu, hekhen thei uvin ti pa, hetkhen lou dinga muchi hatoh a kitu chu ta hi. Itile kidem lhu in, itile Satan jong hapan mong mong, hapan mong mong kaden. Hitobang lom lom in Satan toh kakidin te kha hi. Akidang behseh. Hal konal, hal konal. Aning jouse a ta hi Satan in eikap thei u chu la lai mun hi. Chi chom chom a eikap u chu la. Ka ngailutna kana kikoipi a, akum akum an kaneh khompi, ahilou le kum ei kaman khompi, ahilou le kalam khompi, katao khompi, camp crusade kabol khompi ho jong. Tunia hi Pakai doudal a panga kei eita tau chu. Na counseling a kipengthah a lah lou na kisuh e in ti ve to. Jesu mina na pengthah ham, Chinkholam mina na pengthah ham kati. Thudoh kanei. Sah langa na lon langa khat pa chun. Heu, abang ti lom lom a, anang hung kitahsang a, camp a hung kikou a, hung kipengthah a, tu hi bang kati diu tam o, ati. Nati ti kiti uvin e kati. Hilai anai lah dunga khu khat nang nupa camp kaga bol chu Reverend Seiboi toh. Hichea camp a hung kou nu hon chu na tahsan lou chu lamkai nu chu. Area jong lamkai apo. Chinkholam ka it vale Ka it vale, ama thusei bou kitahsan a, tunin e akisoh tai, ati. Golbin a e eisoh kit. Ka it behseh, ati. Aha pona thiu chu phai langa ho dede chun. Tuchung ga lam lou le, pate camp bol ding, ajou le nute camp bol ding, ajou le khanglai camp bol ding, ajou le choma meithai camp bol ding, ajou le jukham camp. Camp gup sagi tabang gon ding, Chinkholam teni gui ata gui ding kiti vo ka don thi. Adih lou jeh a Pathen in gal a numsa ipel doh sah u hi. Agal um jong chu lai thuphon jeh a hi dih lou a Pakai in ipel doh sah u hi ti kit u ta chu. Agimnei thei dan. Nikhat ni group ma ahung kinel nauva chu, chapang gollhang chapang khat chu DP chu kavet le, kum 16, kum 7 hoi ve ta. Chinkholam sul chavai. Cha mo mai ho chu la. Gollhang chapang chakhat hi chu. Tuna nampi hi gao thuphon a ni chai gon u hitam, ana kivet in nangnu kiti hi in ti. Kanao khat veve hung in nang, amun a hung in nang tao khom hitin, phachin hitin hung in ne kati la. S chu kigol lhali van lha. Hai chu koima chan mu jong la pho kit lou chu jamo sui ti hi ve to. Hai chu va S kati se se chu kulbin hi jamo na ja ngei ti kit diu ta chu life a ve ho. Akidan dan hitia chu ham jing u chu, ahivanga kakipa chu. Jesun linglukhuh akhuh chu, amo akhuh hilou. Avetsahna ma akhuh chu. Ahi chu mihing pengthah kibang lou pi a, alunggil tah pengthah min tin, alhoh a pengthah jong um. Amu a pengthah jong kibang lou pi chu. Hichu chu amun amun a ki-e di hi chu. Corinth mite hi alhoh a pengthah jeh uva chu Paul in hitia hi aphoh ahi chu. Lungchang pohkeh a lungthim a pengthah kiti chu huipi gupi kinung henlang itobang thina hung lhung jongle dailou ding. Alhoh a pengthah kiti chu hung ching ve ta. Pakai jong ama dei din kipui uvin tin, ama phasah sah dan kisem uvin tin, hoilai lai iman uvin tin chu chu lhoh a pengthah kiti chu. Alhoh a pengthah atamjo, amu sese pengthah atamjo. Hilde tiu chu kol hon, hilde se tiu chu na. Lunggil tah cheuva, alungchang pohkeh leuva pengthah ho chu, pengthah ana dihtah. Pathen thangvah in um hen lang. Tuna alhoh langa pengthah itam tah jeh uva, ichih tah jeh uva, Pathen thu ihet khen thei talou. Corinth mite tobanga chu, lhagao het khen theilouna inei u ta chu. Nilhah khat kachapa toh katou khan in kakihou khan chu. Pathen in chihna tah khat jong apeh chu, Babat khu. Achih dan. Law themcha khat kisimsah nang ukil in kipansah le, leiset chunga min phao pen hinte kati. Pathen in chihna apeh chu. Thil tampi kamatdoh chu. Thil het khen theina chihna. Hiche lungchanga pengthahna dihtah aneipa chu kamudoh chu Pathen kathangvah dan chu. Kimkhat te chu lhoh lang hi, akhan a khang ilhoh lang hi kipei ve ta. Ama mongmong kimu lou a, mi chu ti oi momo jeng ding, mi thip le thip lou akhol diu. Min chu chu abol nam, chu chu asei nam, chu chu pha nam ta. Ama lang kikoh talou a, mi chu ti ko ko jeng kiti chu lhoh a pengthah ho. Ching hi chu, dih hi chu. Pakai in eiho hi atongtho ding le apudoh ding le abol dinga chu eidei ho. Isa a kapu, kanu nao khat, hilai ministry kum seh a hung vil jia, ihung kithopi jiu khat, police khat, kapu pa khat athin. Kapi khat in phone anabol a. Lalam atin hoi atin, kati le. Napu lom lom thia nahung lou hi boi, nommo kasa uve atin. Chomkhat jou kit in kanu toh pengkhom, kapu chanu ajipa hi gamlenga chenan aloi hon meithal in anakap lih kit tauvin, anakap khel uvin. Ahile ama beh chu Delhi nge ta kakigot le, kamat ding mi thum tah lai in anapulut uvin, jan pung 8 pung 9 in kakichai doh uvin, kanilhum kei tan kache kit tapon. Hichea chu kanu te khat in eihouset chu. Thina man nam le la nahung pon. Phalou sile napenna khu kihal lha hung kijam a, napute in chala chini kilo khat jong nakhai pon, ipi mong mong hi naboipi a thigu nei tam ati. Hema, jingkah bu kaneh nailou chu, tai pung 4 ta hi me kati le. Ipi ra naneh lou ham ata. Pathen in einehsah hi eita bu iti ngol sah sah ham kati. Nanaopa thin la nong pon, napu thin la nong pon, khomite relief camp a kidimset na, nakho, ikhopi na, nachunga pa in, nanoiya pa in jong kihal lha, hung kitol a, amaho in beng chun chini kilo khat beh chu nang chi tang in tiu chu. Ahilanga kei sin, kei duty chu koiman ahet talou. Minute khat jong phat kinei lou. Tu jingkah jong bu kaneh nom hon vanga kaneh nai hon lou chu, jing an kaneh nai lou. Ahivang kanilhum diu ham, kakhovah diu ham kihethei talou. Tang chu insung langa ingah uva inkou, lunghang jong um u. Ipi a kibol na ya na kimupi got le kiletsah na hi mi tiu. Nanop na mai ho. Ipi na kihisah ham iti loi. Hung gangchal nei hung taopin ti loi. Minute ijat kan ngah ham ti loi. Huggies kithum a tu chana nan choidoh lou ipi nabol ham tai hung han khum u chu. Toka chu nache khu nakisop de, kisop hih in ti hung tiu. Henge nakoi uvin ajou le sop nange kati. Hitia chu nilhum keiya e bua bora gadoh tu ding, hilang khulanga choidoh ding, e tho jong boipi ding, jun tho jong boipi ding, an nelou a kiboi vanga, insung miten galjam kai ve nidon pouve ta lhase kit. Ahi chu kahan phat le nang kikhol in nei ti jiju. Akikhol di dan jong um thei talou. Amaho lunggel a chu itunu ichanu, khopi mite khu kihal lhah tah le, khat veve jong taona jong manpi u hen lang. Chini bong noi ben kikha hen lang tucha hi nan jong, khosung mi hi nan jong. A unau apipu khat jong, kanaopa jong in hal nauva, in a chan lelut uva. Ajinu le achate cheva hunga kap uva, kakikoi uva, kakao. Ajipa chan dalha u ta. In ahal pet uva chu aga nunglhai le amat uva in lah a chu alelut u ta. Kaneo uva pat a ka best friend, kaloinu, kasopi hi chu ama chu. Ahivanga o, najipa ta mitlhi chang kathih man kilou. Iti boi a boi kei tavam kahethei hih uve. Hitabanga chu, hiti hin dinmun hi akiding in ahile, achang ni le kei jong kakingaiset ni atam jin. Mi thina la kichi lou, marriage card mong mong hi chan khu phat a, koima cha marriage a kichi thei lou. Card ni kipe u na pe lom lou, thi jin a kikou na kou lom lou kahi tau chu kei. Hoi tabang hoi langa, veng sunga ban a nam jia, kapot lou phat a lai ho mi ana dimset jin tin, boi ipi ham kati le lhan lai ho kahi ve ti chu. Ijat vem khat katoh hon ta chu. Ua pon mi thi khat nei lhan mo la mi adimset ne. Ka veng ho na thi jiu va. Angailu lou kahi lou, khohsah lou kahi lou in. Pathen in eina koi nau khat chu. Hitia chu eihen tum kit u chu keiho jong hi. Taona chu kingaicha mama. Tuna cheva hin, Corinth mite koma solchah Paul in aseina a chu, tahsa lam mite le ahilou le tahsa lunggel asan teng le, hiche lhagao a hetkhen thei don, hekhen thei tapouvin, toh din atong thei tapouve ti Paul hin amuchet hi chu. Keiho jong thugu muchetna kanei phat uva chu, ngaisah louna hilouvin, hilanga kaboinau hi akhatna kakoi phat uva chu, adang ho dinga chu, ikinti le le, ahoi ahoi lou ahivanga, alou thei lou Pakai in eikoinau nahi ta chu. Chu kagel jin achang ni le mihing hinan vang kakingaise jin e. Kei jong kaga nui nom in, van ho jong kinei chu, ga potdoh a di ho jong kicho tho, kichei jong kichei nom tho, umdan chu kati bazar van, thina van, marriage van ho um a chu. Atuna thi le hinai ta hi kium cha khi adi ta chu. Igel le ning kital jong um ji chu. Me chu a ichi doh a hung lhun le amu bo tam a e a che tam a jun che na tam kit nalai di. Hichu hung lhun le kipat kit ngai ta chu. Tun kan mek bu kava he, ta ana mu bori loi. Bazar a nachin kei samkil nan chu he ti loi. Khat dinga in tola thum ding ichol a ni kiva, ni di ichol a li kiva. Atang kathi thi mo ham mo nu hin nu hi chu bilba kul lin khat athu. Hapta ni ta kacho ro pi lou la. Aneo khat kacho sa la dei lou, alin kadei e. Neopi jong chun, bara landal ven, ni jat kathot din him ati kit. Ana, ana, ni khat nia chu kapui a kacho hon. Ahile kanunga khat nu khun apa ana kipuidoh a, apa ana lhep ma, van khu jat ana kichohsah, ahung lhun a kakinah kit lhon. Nacha khat sese a nacho ding neisa, mi hijat library a khat sese chu napuidoh ham kati. Kalhun han phat na ut dan dan a ko ko ka ba ka. Kaning kita la kan mo la la he. Acha dang hoi eng sikit nu. Apa kilhep loi, keini lhem loi na. Kei loi a pui ha lhep thei lou piu chu. Thik thah nga kan bol ji han le va. Hia chu Pathen i koi nau chi chom chi hina kibui lheh tan taona ngaichat nom in. Tuni in Lhagao va hetkhen theina aum talou jeh a chu, tahsa mihing ten amuchit thei talou, hetkhen thei talou jeh a, Corinth khopi a boina chu tahsa lunggel san jeh. Paul jong chu kon khat in kei a ahi tiu. Peter jong chu kei a ahi ti kit u. Timothy jong chu kei a ahi ti uva. Ahi chu Pathen thusei a chi ho nasan i kihom u chu. Apollos ti loi, Paul a kahi ti loi, Peter a kahi ti loi, Timothy kahi ti loi. Hita chu boina lhun phat na chu Pathen Lhagao in na toh thei lou ta chu. Tuna jong nam pumpin, Thanglinsei hi a, Baba ni a, kei kahi a, na nam uva dinga, kacha ahi ta nei taopi diu chu. Kei uva, kei hoa nati lou diu chu. I het thei uva, Haokip Khongsai Vaiphei umlou pi chu. Hingjing Pathen khat ahi banga, Pakai nei vil nau, Pakai natoh khat ahi ta, i pamchat lou ahile, A group, B group, C group mai lian doh diu ta chu. Hiche hin pudoh doh chu Pathen in jong nomsei ve ta, neh di bou chu. Lungkhat na i nam pumpi huhhing ngamna dinga chu Pathen in laimun a thil ana gon hi chu. Hiche chu Corinth mite banga i botal lou diu, i bokhan lou diu, i kineisah lou diu, i suhboi lou diu. Taona a mei tia Pakai lunggel le Pakai thutep chu guilhunsah joh di boipi diu. Hilai hi sum kholna jong hilou, politics bolna jong hilou, gollhang vetna jong hilou, nungah vetna jong hilou pi chu. Sum le pai vetna jong hilou pi chu. Hilai lhagao mei tina mun hi chu. Hiche lhagao mei chu ti kong teng ule, hicheng se chu Pakai in inpi na ve ta. Abon in Pathen in hin na ve ta. Abon a in gonpi diu chu. Hiche na dinga chun tunin i bonchauvin lhagao a hetkhen theina i nei theina dingu, i nam pumpiu thakhat a Pakai kom i lhun theina diuvin. Tahsa miten hekhen theilou, lhagao a bou hetkhen ahi jeh chun, lhagao chihna i nam sung uva ma, eiho hinkho ma, i hetkhen thei uva, Pakai kom i lhunna teitei dingin, i bonchan taona na mang ute. Taochaina Pastor Seiban in neipeh un. Hallelujah. Pakai Pathen. Corinth mite nangman chihna napeh chu amaho najang them tapouvin. Nalhachate douna najang tauvin. Hoithona le kiseiphatnan thanhoina nanei tauvin. Sumkolveina nanei tauvin. Hu le jonna nanei tauvin. Sum le pai veikanna nanei tauvin. Nang kei tina kikhentumna nanei tauvin. Nangma nalung-oi tapoi. Lhagao in hekhen uvin lang, lhagao in hiuvin natin Corinth mite nana phoh tan. Tunin Kuki nam mite lah jong hitabang chu um le nangin neisudih diuvin nakomin kataove. Kei Paul a, kei Peter a ti um talouva. Nacha ima hilou zero che thum lai mana neijah u hi. Baba nahin, oi Pu Thanglinsei hin, kei kahin. Nathisan in kahung kiselguh kit uve Pa. Nathutep guilhunna dingin neimolsosah u. Natoh got le nasei got chu neimolsopi uvin tin katauve Pa. Hallelujah. Nathilgon kabulhit kaseuvin lhagao in neisungdim uvin tin nakomin katauve. Hilai mun hi lhagao mei tina mun ahi Pakai. Lhagao mei kati kong jing uva, katahsan nauva chu nangman na natoh ding jeh in nang kathangvah e. Lhagao mei tia hung jing kanam mite jouse jong phattheiboh in. Ahung thei nailou ho jong hung nathei phat pha in pen. Hichea kona pula jammang ho jong, amihing lunggel lou nangman lamangpin nalhagao in sungdim in ahin pui kit in. Loupina hung changin Pakai. Kachung uva nangma hung kichoisangin. Corinth mite tahsa lunggel asan jeh in nangin naphoh jingin, nasosal jingin, lhagao a hetkhen ahin nahon tahsan hekhen pouvin nate, hekhen thei himhim pouvin nate nati e Pa. Tuni jong kanam uva miching hon ahekhen thei himhim pouve. Pakai lhagao natoh hi ahethei pouve. Ipi ham ti aphachen thei pouve. Ajeh chu lhagao a bou hetkhen ahi jeh chun athu himhim ahekhen thei pouve Pa. Nangma loupina hung changin. Nu nao chapang jong hetkhen theina neipeuvin. Aching athem ho jong hetkhen theina neipeuvin. Apilhung ho jong hetkhen theina neipeuvin Pakai. Namin in kathoh gim soh kei uve. Seisetna le japina kathoh uve Pa. Musitna jong kathoh uve Pa. Amun amun a atahsan ho jong akinelpi ding le aseise ding atamin. O, atahsan jousen kathoh gim uve Pa. Nangma thutep aguilhun teng le vang, kana le thohgim nam tapon tin, lhiso nam tapon tin, boina jong um tapon tin, O Pa nomna ding e o. Nang kom bou chu nom pen inte Pa. Leiset hi lunggimna, kana, hagilna, puldouna, kina kinelna, lungdonna gam ahi bouve. Na thuguh chihna chu neipeuvin, neimangchauvin. O Pa, kachung uva nangma hung kichoisangin. O ka Pathen u, loupina hung changin. Lhagao mei kati khomna uva kanam pumpi uva nalunglhaina hijo hen Pa. Lhagao mei ti khom ding namite hin tildoh jingin Pa. Nangma hung vaihom jingin tin nakomin katao uve. Paul jong nanga, Peter jong nanga, Timothy jong nanga. Atui chap le aleilhou le akhansah jong nangin nanganse nangma ma nahi bouve Pa. Tuni jong china loupina natohna in khansah inlang, atui chap in hung pang inlang, aphungvui in hung pang inlang, agasan jong hung pang o he Pa. Napanpina kathum uve. Kakipah uve Pakai. Tuni nalhachanu a kona kipana thupha kajah ho, tuni hung khom jouse a dinga lhagao lam le tahsa lama phatthei kachan nau hitheina dingin kabonchauva neivangboh peh diuvin Huhhingpu Jesu minin kataove. Amen. Kipa umin, phat beh khat in chai thei tauvin, Pa Pathen thangvahna peuvin. I tounau hung sot thim tan. Khatvei din diu ba ha. Khatvei na ding u te, ding thei thei. Lungset tah in, boina khoh tantan i neilou uva le, achaichan pang dingin Pakai minin kitem uvin. Chomcha Pathen loupina i hetbe chetna diuvin thil khat i bol diu kadei. I bonchauvin mitsing ta diu te, ha in kati tah a i ha lou diu ahi. Mitsing soh kei u te. Mitsing u te, mitsing u te, aha umlou ding. Mitsing pumin ga kigel u te, sopite ho. Mit aman tam dan hi. Tuhin i mit u hi, hiti dan khu mu talou ding hile. Iti puma hi in lang i kile diu hile, i kile thei diu vem? Ahahsat di dan. Gate chan jong i phah thei talou ding, mi khat i kai lou a jongle, kiche thei talou ding ahi. Imacha kibol thei talou ding ahi, ti chu, tuhin ga bol gu le chan na het ding ahi. I het thei uva mo? Henge, tun, bonchan ga ha soh kei tau te le. Ha tau te, chalang hen ve vo. Ha u te, ha u te, amit sing dan jong na um uvin. Nom na sau khat hai. In ve ta vo le. I mu thei tau hina. Kipa um dan chu Pathen thangvah u te. Hallelujah. Tua program abana i chal diu pa hi. I loppi diu hi MTh hin chai, gollhang Dolalem Neisel ahin, ama hi khu mu talou ahi. Hiti puma chu Pathen thu aga jil a master an chai hin. Thupi sa soh kei uvin, i kipapi uvin na. Pathen loupina hi. I bonchan tou tau te. Phat abana ichal pei diu hintin. Sot lou ding ahi. Ajou teng le, achaina lang le hin program neo khat kan khel nom in, mipi la sah pa hi, Pu Jeff Akai jong tuni ilah uva mu theina hungin, achunga kipa thu iseivin, khut ana beng ute. Aman mipi thakhel a la sa dingin, ina kigonpeh u le, Pakai minin tepna kan nei in, akichai lang le, mipin kipana jal a mithai hung kihom ding hin, ana ngahdoh soh kei ute. Tuin, amasa penpen in phat ho jouse, phat beh khat ipat theina diuvin Pu Onkholun, tolsung haosapu'n Pathen henga taona khat ineipeh u le kipa minte. Mitsing soh kei ute, ka Pathen u nei ngailu uvin. Program khat kachai tauvin, tua hi nangma in leiset na ABC hin mu thei lou a, akhotna ABC sima gollhang lelem in MTh na thu le na la ahin jil a, hilai a pat na Bangalore khopi a imacha mu lou a nangma in na manchah nom jeh a, atahsa, alhagao, insung mite ho, hitia chu program na nagonpeh a, ama hi tuni a hiche lai mun a promoter GMFDI pu hi nangma in hiche lai a promoter ahi jou a hi, alungthim a na thu le na la ho hi pilhing tah a ajil a, hiche lai a na chate ho leiset tahsa pendol a lhing jou lou ahi vanga toh theina jat chomcheh nei a hinkho mang ho nangman hin lamkai ding le amaho pui ding dan le lhagao le tahsa a kisuhhalna ding dan ho na thu le na la mangcha a hetna chihna hin jilna dinga nangma in ahinkho nahin pui a nahin chai thei tah jeh in tuni in nangma phatna ho le nangma loupina ho kamu uvin, nahenga kipa thuseina le nangma phattheibohna ho kiseito dingin mi hijat pi hi tun katoukhom uvin, ka program u hi phattheiboh in lang ama kona na phattheibohna ho hiche lai a hon ahung ho jousen jong kalungthim sung uva nangma phattheibohna te ho kamudoh uva, aman bon hichan abol thei le ken jong ipi kabol thei ding ham ti kasung uva foundation dingin nangman phatthei neibohpeh uvin lang, ka program u apatna pat a topchan gei nangma in neipui uvin lang, phatthei neiboh diuvin Hatchungnung Nazareth Jesu min a nahenga katao u ahi. Amen. Kipa umin, phat abana nachal u hitin. Lasa ding gollhang lena chu a ushers hon a music in track ho suhtoh san nakoipeh uvin lang. Tuin, phondoh dinga lom introduction phat chomcha kahin man ding ahi. Amasapen in tua kin imanpeh diu pa gollhang lelem khu amu lou vanga MTh a nachai pa hi ibonchauva kahin sei ma bang ikipapi soh kei diu katahsan in, aman khatvei avel in eidindoh peh kit uleh kipa umente. Ama hi. Kipa ume. Ina toupeh uvin tin gollhang nalai jong ahi ti chu kahin phon tha ahi. Smart that jing ahin, kho mu lou vang ahi na. Chule miching tah ahin, IT puma kho mu lou, message ithot jongle reply chat chat jing. Smartphone ho atham a, laptop ho akhoi thei, abon a atham thei ahi. Deu lou beh ahi ama hi. YouTube account ho jong ahong in, Facebook ho jong ahong in, abon in akhoi in. Hichea amin khu ave nom um uva le Deu lou akiti e, Deu lou Neisel atia hon ahi. Chuchu chomlam tah a kahin phon hin tin, chule a family ho tunia, oi Pu Lelem insung mite, ahung sese, Pakai minin na umna mun uva khatvei eidinpi lou chun kipa umente. Lelem insung mite, kipa me khut na beng u te. Ana tou kit tau te. Pathen in nabonchauvin phatthei naboh hen lang, nangho panhatna jal a hichan hi hung lhung ahin, tunin keiho kavangphat lo tauvin ahi. Aban teng le, hiche ministry langa neokhat in phongdoh inge kating. Ministry founder nu hoiya tou ham o. Khatvei in dindoh peh u le kipa um inte. In neipu jong hoilanga um ham? Umlou ham, founder pa? Atamjon ihet diu katahsan in na. Hiche, a family, koi koi um ham o, a family. Oh, chulanga khon hung ding e in neipu. Ka sound hi kija thei nam o? Oh. Henge, Pathen kouna changa ngailutna, lunggil sunga ngailutna, dihtah Pathen in apeh jal a hitobang koimacha na ngapchat lou, tibukim lou ho, adih dia lhagao lama mitvahna nei thei dinga, hiche khohsahna jal a hiche Gospel Ministry for Disabilities India kiti hi ministry ana hondoh u ahin, amaho chunga tunin athah beh in, kipa thu isei uvin Pathen ithangvah uve. Abana hiche ministry a dinga secretary hi koi hinte nati uvam? Ahe nam uvam o? Idindoh sah diu ham? Tuni ahung poi tiuvin. Henge, hesoh kei diu katahsan in na, lhinglel tah hijongleng keima hiche ministry a dinga secretary chu kahin, kamin Evangelist Thanglinsei ahi. Aban teng le, hiche ministry a dinga promoter a mo eipohpeh u chu Golhang Lelem hi ahin, ama khatvei in dinpeh kit u hen o. Din sasa ding jeng hi ama phat na hen na. Kipa me. Chule, tunia advisor hi ijat ham khat um ahin, aum ho bou kahin dinsah ding ahi. Reverend Jangsei, khatvei in dinpeh u le kipa um inte. Hiche ministry advisor ahin, Pu Onkholun, khatvei in dinpeh u le kipa um inte. Hiche ministry a advisor ahin, chulai khosung haosapu jong ahi. Hiche chu chomlam tah a kahin phondoh intin, hiche ministry a dinga committee member lamkai ho, ahung sese, kiphalam louvin, naumna cheh uva Pakai min in in dinpeh leu chun kipa um inte. Committee member ho, ding u te, koi koi ham? Kitchen langa aboi tampi um in na. Oi, Pu Mangneo teni nupa. Pastor Thangneo, kiphalam hih uvo. Kamu mu kahin kou hen na. Oi, Pu Thanglal ho hi, chulanga khu, keima neh bol a pang ahiuvin na. Chulanga khun atamjo. Oh, Evangelist Mangboi, din ding jeng chu. Ama hi tu chunga camp director jong ahin na. Committee lamkai jong ahi e. Amin min a kahin kou lou ahi, nakiphalam lou diu ahin na. Ahi chu, kholanga boi loi, atou, abona kiheseng loi, achu hitia chu kahin kou jing ahin chomlam tah a. Chuchu chomlam tah a, chulai a, ministry a mo eipohpeh ho phondohna kahin nei hin tin chule, Lelem le insung mite ho, ahung khom hon ihet diu, ihet nom diu tahsanna jal a kahin phondoh hin tin chule, adih dia, apoimo penpen ho, tu chunga camp a hung jao ho jouse, ading thei thei hung ding uvin lang, ading thei lou ho, nakhut nahin dop diu, camper ho sese, ngailut, tibukim lou ho, khatvei in dinpeh uvo. Khut nana behpeh u te. Henge, ana tou tau te. Kipa um in. Tuin lasa dingin Lina Kom ama phat hin penge. Track ho nasuhtou tam, track ho hi nasuhtou san kei utin. Golhang Lina Kom kikaitho ho ding ready sa in um chat chat diu, ama hung kichai chai a le insung mite phat hung hi pei pei ding ahin na. Lelem insung mite phat hung hi ding ahin, kei hung vel din umlouva, amahon kiphalam lou beh a, asei nom nom u, achom thei lampi na ahin sei diuva phat kahin pe peh peh e. Tua kahin sah ding la hi, lamkai ho konin na testimony la chu hin sah in nati jeh chun, kei testimony la chu hin sah inge, Kom pao ahi jeh in, nanghon nahet lou ding hitan, verse khat hin sei inge. Kahinkhoa jachatna le gentheina, chule mitlhi longna tam jongle kasah ding ahi Pakai vahchoi la ti hi. Chule cross a chun nikhat tengle kei jong nop kasah tei ding ahi. Kagentheina ho jong mang ding, kamitlhi longna ho jong kang ding, vangam nom kalhun tengle ati hin cross a chun. Tuvang sah inge. Kachunga hin injatna, khodeng theina, mithra thisokna, atam in um, bang dek mak ding karong pu manpakna. Nikhat chu kei um la kahoi ngar si keng, kakhodeng theina he lan mang si, kamithra thiso um la kabang si, marvan ram kahoi katung phat le. Kachunga hin te tolo, thoin rimna, matremna khongja, ahung in um, bangma joning kasaksi manpak la. Nikhat chu kei um la kahoi ngar si keng, kakhodeng theina he lan mang si, kamithra thiso um la kabang si, marvan ram kahoi katung phat le. Ralhei taksa kamit in, khomu lou a ka-ong jo in um, in pak tak a karong pu manpakna la kasaksi. Nikhat chu kei um la kahoi ngar si keng, kakhodeng theina he lan mang si, kamithra thiso um la Kipa min phat, kei ding lou hin kila pei ding kati vang chun, dih thei jep kasa hin, insung mite, Lelem insung mite phat hin mang ding hi, apa ahin, apa hi amin Thangkhohen ahin, ama Reverend Thangkhohen ahin, amaho jong hi Pathen lhachate vetton thei tah ahiuve ti chu kan phon hin tin, aman Pathen phattheiboh chang puma aphat hung kilo dingin phat kan pe e. Amasapen in tuni huna inampi a paochap a hung khomte le hiche program sutjopna eimatsak dinga hung khom jouse chung le camper, taksa bukim lou, rualban lou te ho, camp a mi tamtah in mitvak ten le mu thei lou, haksatna nei te le mi hausa ten le mu thei to lou hukdamna camp mang jou te kamu jikin kakipah ka tamtah ten, mi hausa te le mipil te mu thei lou la mu tak jeh uva kahet jikin la bon uva chunga Pathen minin kipa thu kahung gen masa. Lalpa Jesu minin chibai kahung buk ahi. Gen di hi hun hi le sot thim ta, kiphat lam le um a. Hun man tamtah le piak jeh un le, hitak muna puitute chunga, conduct te chungin le kipa thu kahung gen masa hihen la. Lelem chanchin hi neocha le het nom u kaging cha, hung gen mai ing katin. Ama hi aneocha kipat a kochuam lama kipe khanglai lam ho a le nasem a um in. Chule Bible jil dinga hi kapa chanu a thupukna kanei nunga hi thingtang lam kabial laiya, munpi lam, Chonghojou lam kabial laiya hi, apu toh Thangkam dia kichi kha pun meithal ahung sukha a. Athi uma umin sap rifle te le umin. Jeh gola khan, athi koi a kikoi a itak jikin tuni huna hi ngaito le. Jeh tianga nang u le cheimoina la vak piak u hi. Athisa hing kit golin le kangai a. Pathen chung le nang u chungin kipa thu kavak gen masak phot kit hihen la. Ama hi akisukha kahin koima ngaisak le um tapouva. Ahile sukha pa chu bangti le lo, hung sukha mo la tupa pa chu kati le. Amit, aluchang langkhat a sephen a langkhat a pot ahitai ti. Ahile, ihou le le, a-o le kihekham talou. Army te kinga kha doctor kava gen le la, akisang tu di lai tak u hin. Hijeh chun ama hi Tangkhul te khat hung kit in ama chu hung a, damdoi a hung kap ahile, athisan chengcheng kha sung lama le dim ta kha hung lodok thei in. Gari kha khat limsang kamu uva Lamka lam. Ajan jan a phai kitung ahi ti kha kavak gen masak hihen la. Hijeh bana chun akisukhak hi 2007 August tarik 23 kha hi a. Hijeh chu phai lama khan ajan jan a kitai pan Lamka lam ten le alona ji helouvin. Thani vingveng doctor la ka um uva. LIMS toh jen a khan kakichon vilvil uva. Hijeh hun a khan ama hi operation dei jan a khat a doctor pa kha en ngam lou kava lut ahile. Meitei pa khan maru phau do kher ka si to roi ti ta. Amu pot to kai tak jikin bangma ti pon ati hile le anung a khan, agu ho kha lak doh ngai a vel ni operation kabol kit u a nak lam le sukha. Hijeh hun a hi dan a vak gen pen u kha, ka inkote chengin le midang in le deu lou hi ati mai u amin le kou pouva. Khatvei mong mong le he nu anai, he pa anai ti lou hi. Ama lungsang kha mo. Chule kei ATC a ka um lai vel a le, mitduk ho, genthei te umna ding a koi ho kava visit ahi chu. Ahile Luangmual lam ho, Durtang lam ho, mun chuam chuam ka et le le, ka lungkim um talouvin. Ka et louna pen Salvation te hin, ama hi, akisukha kum a hi pawl 10 result ngah kahi a. Hung kisuk jak jo a kha result hung pot in, hijeh jou a kha, ama khan, hijeh khomu lou tia hitale, college, scholarship a khun Salvation te officer te ning namu hun kikoi a. Amauvin eilai scholarship a chi vil vak vil na, BA kha honours kha ahung jou thei a mo. Abik takin Salvation te chunga le kipa thu ka va gen hihen la. Takan hung tel lou mei thei hi leu le. Jesu amau in BA kha i jo sak uva je khel a hi. Achom lam i gen mei ta leng. Amau hina khel a khan, adinmun tak kha, Bible kha jil kha hung lungthim in a um a, ama le jil dinga kha thupuk sau. Kei ngaituna chu ka lungthim le kei ta hi. Chapa pa hi ei thatheng di kiti, pastor di kiti kha ngaituna um hi le le. Hithei talou din a um a. Hijeh khan, UTC lam a khan, Bangalore a khan, BD kum li ajil a, chule MTC kha kum ni ajil le kum gu hung lut ta. Hijeh kha kei un le la mama kei lak hung pension ta. Pathen jal a mi tamtak te ei panpi tu jal. Le nong jal a kha i pauchapna jal u hin tin MTC kha hung jou thei ahi. Self support a hitiang kha ka la chom u ahi ti kha, ka va gen hin tin. Tun le takan hotu le a director in la kou nauva chu mitduk le mitduk kha bang ti kipui di hem i ti le, ka khu ka ke lut di kha le di om ti le. Ngaituna um a hi le Pathen in a kithopi le chu mo. Mitduk lou te sanga le na sem thei lou ti kha ka tilkhouna kom le hi mai in tin. Ama hi tina. Chule gari chunga le Aizawl thakal chu kei un thak ngei lou. Gari mun a ka thak u le, ka pauchap u le, ka set mai uai chu. Lenna chunga le kei un jui kha lou. Paisa kidai lou kha mo. Ama chu khok lou ti mai. Chule hung le hung tung thei Bangalore a pat a le. Hoitak mun hi pat hi le kei un buaipi talou. Kei chu Pathen ka set mai u le. Ama le, ama kha kuaman ala subuai lou ahi mo. Tua abuai ho hi officer gol a mi na ngai uai tai. Apu te kha Aizawl a um in, a officer talou hen, a u tu ta a demand u hen, ahilou jun ek thak le va kai anga hen. Ei noi, ei chunga vek a u ti gol a kha. Nangho kha la kingaisiat lou diu mo. Enkol ki Pathen a hung pia kai jeh a khan. Ama chungchang a hin le, ka buaipi talou pouva. Pathen a pui ahi mai a mo. Athi tak le le, aman tak le, Pathen khut a na, i kipiak tak kha chu. Taka haksa taka um sanga van gam a nuam ding ti kha la ngaituna koi leu chun. Camper te khan mo. Hichu kong thucha nuam deu le hi. Adang te hoi le Pathen in hithei lou anei lou ei. Suang chang le thu gen sak ding kai ti kha gen ding um lou le mo. Hijeh a chun tuni hun a hin lungkham poi tin un. Ama chungchang thu dinmun kha. Tamtak chu gen ding um le la tangpi a, ka va gen chau hin tin mo. Ama hi min dakal khat a sim u kha, jan khovah a sim lou le hithei talou. A berenga ho hi chu Bible a tiam u le chan chu min tin, a general, a pil te hi kha hi tho ai ti kha, le het diun ka nuam a mo. Ama hin min dakal khat a tiam kha, aman dakal 10, dakal 5 vel a sim ahi chu. Ama khan record a chu ama kibol kit a mo, library vel a le, aman va kihol thei talou ahi chu. Hijeh gol tianga a haksatna hi, Pathen puina jal in ahung jou thei a. Bangja ta pass hi le ka ti le, A, B grade a ti a, A grade, B grade ti ho kha le, tung jou din ka gingcha bek pua hi le le hung tung a. Ken le sial khat a ka la lo pai chu. Kipak ya Pathen jal a mo. Hijeh gol chu ahi ken, ken ka jil lai kha C minus lam po tung sek ka hi a. Kei sanga le thiam jo mama hi. Ti kha ka va gen hin la. Adang va gen di ta du le um poi hijeh gol a gen di chu tamtak hi le le um khop ta di hijeh un. A chanchin kha le chom kim ta ka va gen hin tin. Ama hi le lungkhamna nei poi thasiat pau le le mani le thamuan jo dan in um a. Hijeh gol lungthim kha pu leu chun lungthim lian takin adang ten le mo. Amu lou ten le. A el a bai te kha le, Pathen ei got dan kha i kipa kai le chu Pathen le kipa kai. Chule van gam le kai diu ti kha, ka va gen be lam nuam hihen la. Hicheng chu, va gen ing ka tin. Chule, a le lem le, anu khan le, lama hi thilpiak neocha kipakna thilpiak nei nuam leu kibel a. A le lem in hung la son mai in tin, le phan tin. Ka kipak hi Pathen in la bon un. Lama hung pui chiat ta hen. Kipa um lheh jing e. Reverend Pu Thangkhohen. gollhang le lempa phat mantam tah, chomkim tah ahin manpeh na chung uva kipa thu isei uvin. Nungah Mercy le nungah Nengcha chu a track na suhto le langa hin pui uvin lang. Amanin Pathen vahchoi la khat in sahpeh uvin tin, ahin sah chai chai le ministry phat hung hi ding ahin, chua phat mang ding evangelist nu, founder nu, Nu Chinkholam aphat hin kilo peh dingin kahin hetsah e. Hello. Pathen phatna dingin leiset in itat tan a ti lang sakhom hi. Phat ahung sot tan, seinom tam jongle hin seida tauving kating, ministry langa kona thilpha bolna phat neocha kan mang nom uvin. Lelem hi hiche ministry a dinga katohkhompiu promoter khat ahin, chuna louva tahsa lama jong icha, inao, itu khat ahin. Ama hitoh Pathen thu jal le tibukim le ho ministry um jal hin ahung kiheton ahile, ama lungmon umtah, mi lunglen tah ahin. Bible sima che ding kon jong hin aseiyin. Kei chun lem hiti hin um maimai taute, che da tan kati le anuiyin. Kache ding a thempi na kahung pan jeh pi ni son lal ham atin. Kei chun naloi napai nahin otcha ding jou le, hin jou lal kha le chun napohnat ding ahi kati. Pasal ipi kijou lal ding ham atin, adeu hih in na. Deu lou nei sel ahin, kikana deu hih in. Ahile ache tahbeh ahin, ni jan ham khat chu lungthim akithom hauvin, ison lal toh, imon lal toh akidimset in. Ama joh chun in tilkhou jin abang le ipi, keiho sang sanga ama joh chu mi khel le mi tilkhou a hung pan a chun, o, hiche vang hi ti chu kinepna kinei tan. Chua hin damsel in ahin chai thei tan ahile, kei jong kagel khat um tan ahi. Anchai kon lang ahung doh ding ahi ti kahin hetna hin, bol thei lam pon hichepa hi, laiya hi aloi apai ho toh, michol bai ho toh nikhat ankong kasopi uva, kaloppi teitei ding ti chu kana kigong in. Singngat lang pia kona khun bong khat kachon. Ei, hoilang langa kavah u tam, kakai le leu, kakum vah kheh u. Abong chu kana vah thao chan uvin, nikhat ni chun kathapi uvin. Hiche chu GMFDI aloi apai ho le tohkhompi le committee hon ama chu bong khat na kaloppi uve ti chu kahung kisei phat u hihen lang. Ajou le imacha cha ni asa lom nati kha diu hin. Avangpha mong mong in kabol thei sun u hiche chu ahin. Chule pachanna lolhinna kiti Pakai a kona hin kipapi um lheh jengin, mabana jong anaote ho hi akhohsah in, tuchung camp a jong hi atamjo hi aman agaholdoh ahi. Khomu ho che ding kium talou, ama le inneipa hi che hon a, ijat ham khat ni athah hi agaholdoh ahi ama hin. Achu mi umchan ho asei, ahin dan asei jong le amu lheh lheh kati mo jan. Amit chang an kilah doh an kitheh ngim ji le, ilungthim nom ji lou. Ahivang a la thu asei le chun, amu ho sanga ama chu khutin tula aha nuiyin, tula aham nom hin ti ho asei ji chu. Mi hin dan jouse ahet kit in, Pathen in chihna chu apeh hin. Chule ministry in jong ama jeh in kaphachom mama uvin, kalung among mama. Aloi apai ten jong akineppi mama jengin, tuchung a speaker la kajah u ahi. Hichan chu hin tin, secretary pa hung in tin, eihon mangmo thilpeh itiu khat kahin pe diu. Pon hi kalal tampi um jongle, hichea hi kadeisah u khat um in, anei kha lou ding kati uva, mi apehdoh louna dinga, saipi khup khat, pasal hangsan ahina dinga na, kahin silpi diu, chuti ani chu kahin bol u le keiho phat achaina hung hidei tai. Che hin sim ging e. Gospel Ministry for All Disabilities India. Motto, Shining Gospel of Light to the Unreached. Issued 2014, Memento, 10 November 2024. Doulal Lem Neisel, MTh. Pathen thu nakhohsah jal a, tahsa mit in khomu tahih jongle chun, lhagao mitvahna nape Pathen jal a, Pathen thu najilna mun, United Theological College, Bangalore mun a MTh 2024 kum a lolhing tah a nahin chai thei jeh in kakipapina jal un, hiche hetjingna thilpeh hi kahin peuve. Evangelist Chinkholam, Founder, GMFDI, Evangelist Thanglinsei Haokip, Secretary, GMFDI. Hiche hi ikipapiu vetsahna ibonchauva, hiche toh hin ihin peh tha diu ahi. Ministry lang ho jong phat man a them lheh uvin achunga kipa thu isei uve. Khut ana beng ute. Abana houlimna che jom ding ahin. Ichan gei, ipi iti dan a hichan gei hung lhung lom lom ham ti chu, aneo khat beh hung jao ding ikinep u hin na. Tua hi, gollhang le lem phat ipe diu hin, chumasang hin anu jong ahung ding katahsan in na, ahung a le anu le apa hi khatvei atum beh in dinpi u le kipa um inte. Touna mun hon ahung ding hon o, henu. Chukhu anu le apa hin, amel hon jong ahoi in na. Anu le apa hiti hoi jeh a hi, ama jong hiti hoi ding ahi, kipa um e. Tuin, gollhang le lem phat ana peu te. Mic, charging thaka. Le. Hallelujah. Pakai aphai. Pha jousen. Hallelujah. Pakai aphai na eiho dingin. Busi nei phan kalel tah in na, kapen pen na, ka-o jong um talou hin. Jan hi a kona chu, ahamo hon nahoupiu le, kangai kit le, apao kale kit le na. Ana kichol thim ahitan, kimu lou vanga aham thei lou ho pao jong kahet na hi o. Maharashtra in kache in, Nagpur a kache in, amu thei lou, aham thei lou ho toh kakihouvin action, kajil action katho in. Amahon atho kit uvin, amaho ham thei lou. Ibol vanga amahon eisei het u, amaho sei kihe talou. Ana ma nom ahi. Action a tah hin bolpeh ji khut na hi na. Pha chu le kihou thei ji bou ahin. Henge eipi le kipa um in tuni ken jong pha sot hin la pung katin kipa thu kasei nom in. Ajou a chun kapa in kachanchin atamjo ahin sei ta ahin na. Ajou a keiho pao chu le ajou a kapa pao tho chu keiho pao ahi o. Tua hi nampi pao kahin ja de. Tulai hi keiho pao thu kasei jongle nampi pao hung lengdoh lele jin na. Hichun jang jeng ute o. Kithem hijongle kipa um in program hiti banga got diu vang ken kana gingcha poi. Kahung lhun a chun hiche lai ministry a hin tohkhompi hon eina lamto uvin, bu jong eina nehkhompi tauvin, vailhunna na eina bolpi tauvin, tichun thilpha tamtah jong ana bol tauvin. Kakipah in tunin jong hitia hi lekha kisim sim a le, bong hi thi tam cheh cheh ding la kilou in na. Sah langa keihon jong sil kathat uvin. Vohcha jong athi kit in ahile. Kabepa khat eithapi kit uvin ahile. Kabepa chu sil kaseina ahi o. Nei sil te kahiuvin na. Mabana sim kit jong hi kichan um thim tai na, ibe te jong kiem cheh cheh ding la kilou vin. Henge ipi hijongle, hiti bang chun akium in. Tuni kei jal a ministry nei ngailutna jal uva hitobanga tohgon nei gonpiu kakipah in, chule hi bou seilou a thilpeh, kipah thilpeh, thil tamtah jong neipe tauvin, kakipah in. Chuteng le bong jong eithahpeh kit nalai uvin na. Ministry a hi bong kathah uva, kem sung si kame me jeng u hitan na. Kum danga chu dal bou kaneh jiu chu an kampoh nga. Changpah kame jing tu chunga hi sa jao jing jing tan na. Tichun doctor ho hung hi vang lou kaboi diu ta chu sa kaha me behseh uva. Doctor Hegin le team ho hung uvin lou kha khat eipe uvin. Kei kaneh le kakhoh cheh cheh ham kaphatchom ham kahepon. Ham mo hel kakikhuleu kit tan na. Henge eipi jouse hijongle tua chu chuho chu kipa thu iga sei ahin. Hiche lai ministry kasei masangin, kei mina bong khat kithat lom lom ahile ken jong, phat hin mangin katin chomcha khat na. Lakh 10 val a Bible kasem in cheng khat cheng ni man pen neiseidoh peh uvin lang na. Phal na neipeh uvin lang. Lakh 10 val a Bible college a lekha kisim ahin. Hia chu tunia hi cheng khat cheng ni man beh kaseidoh lou le, hithei lou ding ahin na. Ka lekha sim dan in sei inge o, achanchin chu tamjo akisei tan na. Bible sim ding kati hi, class 10 kasim kum a hi, thulhuhna kana sem ahin na. Aneo a kona hi kei khanglai kana kimanchah ahin. Class 7, 8 kahi a hi khanglai secretary ho hi kana tu ahitan. Houbung a in a jong um man lou a hitia chu khosunga ima jouse lhai le lekha sim man lou a na boi kahin. Pathen a na kimangcha nom, Pathen thu ngaina mi kahin. Hitia um phat na chun lekha sim dinga kium pa chu vangset umtah in. Khomu lou nang tung phat na chun hahsatna tamtah hung kitoh in na. Ahinla hiche lai ka testimony khat hin jep te ling katin. Joseph jong chu a unaute ho chun kokhuh sunga khel un ama dinga chu among top ahitai na. Ahivanga Pathen in akaidoh kit in Pathen thangvah in um hen. Hibangma chun kei jong kataona chun Pakai phat khat neipe kit in ti chu ahin. Pathen phat pha eipe kit in na. Bible sima kache dinga chun kalung akham in. Lunggel tamtah jong kanei thou e. Sum le pai se keima hi kanu kapa la teh ta, amaho la pension ta. Ahivanga chu eikoupa Pathen a kakitepna pa na, chepa chu subut hinglou ding vang chu kakichat kit hi chu. Ahinla kache dinga chun kanu kapa jong hahsatna gentheina tamtah thoh uve, amaho jong eiphal lou chu, thengtheng a na. Kitahsan talou chu. Ahivanga chu Pathen tohgon hin tin insunga mittui napi toh kikhen jongle na, tunai kipah tah a imitlhi u jong kipahna mitlhi hi Pathen thangvah in um hen. Jilai tah Bible eihoulimpi na jani jong kasei tan, Daniel Pathen, Shadrach, Meshach, Abednego Pathen chu ka Pathen ahi. Sakeibaknei humpi bahkai kulpi sunga vengtu Pathen. Meipi sunga vengtu Pathen. Amaho chun kei jong Bangalore muna chu van lhagao theng in anga in tin UTC muna in eiumpi in eina vaidoh in tin. Hiche Bible College a hi molpho a eikoi lou ding katahsan na ahi na. Hibang banga chun Pathen kama eipui in Pathen kathangvah in ahi. Lekha sim dan a hin seima banga chun amu lou chu, ga kisei le ka percentage ho chu A minus kaphah na ding hi point 2 ham ban avat in na. Ana kihapan jep le chu A minus hung kilung da hin ta B high plus a hin na. Tabang bou chu hin, tam chu hipoi. Keiho department a hi mi khat cheh cheh hi kachunga ha um in na. Dang chu kanoiya soh kei ahiuvin. Ka department ahile, MTh iti le chu department chom chom a um in, science, arts iti tabanga hi keiho jong Bible College a chu history department, mission department a um in, Old Testament, New Testament ti ho um in, kei le Christian ministry a counseling kahin. Ka specialize na ahile pastoral care and counseling na. Counseling a kabol ahin, tua hi counselor pa hi counseling a ha bol behseh uvin. Inkote counseling la dem mang ken kabol dem vang kahe tapon. Ajouva chu puni sila changa silong hitan na, counseling ha bol behseh phat uva hi kalungmong gam ding hitan. Counselor pa hi counseling poimo khat in kaumdoh in. Ikiti tam jong kahe tapon na. Hitabang chu kihi in. Ale kasim dan a chun kaloi le paite ho hi, ka classmate te ho hi gasei katin, BD kasim a kona chu. Amu thei lah a kai kahin, college student mi 350 ho lah a chu kei bouseh amu lou kahin na. Adang chu lekha them, mi them tahtah ho ahiuvin. Ka classmate ho hi Mauritius iti hi, hiche hi island neocha khat ahin, isopiu mi vom ho na. Africa lang ho nai khu hiuvin. Tengle England te ho, Germany te ho toh class khat a tokhom kahiuvin na. Mi amau sappao chu bu neh a neh u chu neo a kon amau pao hang manghil gil a amaun sappao them u. Ei Mizo pao a BA English Honours kichai na. Kibang thei lou ahin. Chule South India, North India lekha them cha cha kilheng a Bible College a. College len pen khat ahi jeh a chu mi deilhenna asan jeh a chu na cut off sang ahin. Interview mi 150 lah a chu mi pagup, ahilou le mi 20 bang eilah ji bou ahin. MTh a chu mi 130 interview kahiuvin, hiche lah a chu mi 50 bou eilah u chu. Keiho department a mi 56 interview lah a mi gup eilah kit u chu. Hiche lah a chu kipah phai Pathen thangvah in um hen. Hiche pa hi keiho, kei hetna le kei chitna hipon, nangho nei taopi nau. Pathen isonna pao a chu Pathen in tuni aga eimusah ahi. Pathen thangvah in um hen. Ka lekha sim dan a chun tua khut a itham tho Braille ho hi umlou ahin na. Theological book khatcha umlou ahin. Tuchan gei eipao a jong Bible jong kinei doh jou nailou ahin na. Mizo Bible, English Bible aumin akijang thei pon. Kei hin computer kana jil kha jeh chun, ajou a oi pon hin sei tai na, Facebook ho. Ima jouse chu tua ilim ho jouse hi jing lang ho le, Facebook a na chang leu chun hung pah lah lah kit ding ahin na. Hitabang chun technology chu ka tham thei in. Chuphat na chun scanner ka cho kit in na. Lekhabu hi ka loi ho request ka bol jin, hitabang ahitan, hiche assignment Ka topic hiche hin hitoh related books nen holpi uvin kati jin. Amaho phat nei chu ka ngah ji chu. Amahon phat nei teng ule hin lahpeh jiuvin. Assignment khat bolna hi lekhabu 30 beh sim ngai hi. Eiho banga khat le ni ga sim hithei lou chu. Footnote bibliography a khu lekhabu 20 beh koi lou le, lekha na sim poi tia kiphoh nalai chu. Article ijat ham sim ngai na. Hiche ho jouse chu lekhabu scan ka bol ji chu, page by page a scan ka bol a, computer a PDF a convert ka bol ji chu. Hiche nia chu, lunghan um tah chu computer ahung hoi lou teng le na. Pungkal i scan jou teng le error ahung tia, i scan jouse chu mang kit ji ta chu. Athah apat kit ngai. Ana kipeng thak man hile vang chu, i computer vang chu bang ase dem, khoilai ase dem kihe lou chu. I table ho jong chu na. Hiche lai college a chu doh theina khat jong ka kijil doh in ka kihe na hi na. Pathen ka thangvah na hi. Hiche ho jouse chu jan khovah a pung jan ni jan thum, bang le jan li khovah a, nisin a class kiche tho, khovah a chu lekhabu scan ka bol ji a, hita chu lekha ka sim ji ahin. Hiho chu computer a ka simsa, ka ngaisa kit, ka ngai kit na, a time assignment ho chu kan type ka kibol kit na. Ka chai kei teng le, loi le pai khat le ni, ong jep khat aum le, loipa chin nin vetpi ti. Ka submit nom ta in adih lou khat um am, spacing ipi dih lou um am, na. Ale footnoting bibliography khat ve nin vet lhahpi o kiti ji chu. Chea chu ka loi in eiha kithopi uvin na, amaho jong Pathen ka thangvah na hi. Hichan gei chu Pathen in eiumpi a lekha kisim ahi in na. Exam teng jong le, mi chun pen a kichoi uva chi chu. Ken ima ka kichoi ji lou, ka lhu ka kipu jia ka chi ji bou chu. Exam hi nop ka sah ji chu ka hin na. Ajeh chu answer the following hilou, read the following hi chu. A question a khu ban read suk suk le hi jeng na. Hitia chu kan kama ka sei jia, mi khat in eijihpeh ji chu. Melhet lou khat ahung pui jiu, midang khat polam a mi khat na. Hitia eikoupeh jiu, ama chun ajih, athip lou le vang chu boi a boi um chu, mi khat vang chu athim lou khat ahin piuvin. Spelling a sei ngai people jong PEOPL hung ti ngai vang chu thasit um tho e. Chujeh a chu neipeh diu le BA nu neipeh lou diu, BA honours neipeh un kati jeng na. Chuchu amaho jong ahethem phat uvin ti chun. Lekha them, ajih them eipeuvin. Tia chu hoitah tah a, abana na comma full stop jong sei hah tho ahi, isei tho dictation ibol le na, vet lou a chu. Isei masa ho chu itobang hitam na kihe ji lou ta chu, page li page nga hung isei teng le na. Tabang a chu vel vet kit na chu ga correct u ti man phat um talou. Khatvei ka sei lha chu ache lha hi jeng, vel vet ti um talou. Ahinla Pathen lungsetna jal in hichan chan hung kichang in na. Tunia hi Pathen loupina ipon u ahin, mabana jong hi Pathen phat pha eipeh le, iche kit nalai mai thei u ahi. O, taona nei geldoh uvin lang, ministry a ding jong ahin, igam inam a ding ahin. Kei hi history lang ka lunglutna ahin. Pu la pa la sa nom na, chuho mi chu kana hi nalai in. Tua la ka sa nom chu ken. Tua ila ho la ho hi ka sa them lou hi chu, na. Chutabang a chu golui thilui khanglui ngaina mi ka hin. Ahinla, BD ka chai, ka sim lai a chun, college ho ka visit jin, hostel a ka che jin. Tichun chapang counseling bol in nom tamtah um jeh u chun taona ka mang in ahile. Igam inam a ding hi chu counseling a poimo e tia kei jong ana kalsong ka hi. Keima lunglutna pa ka deina pa hitalou, igam inam a dinga Pathen a poimo pa tia chu counseling kana bol ahi. Chuchu nahon taona nei geldoh uvin lang, kipa min sei jeng le ka sei chu lakh 10 val man ka kijil ahi in na, kisei chim pon tin. Chan chun hi ngang ka tin, ka kipah in, tunia hung ho jouse chun kipa thu ka sei in ahi. Chule kei le ka insung miten taona nei geldoh jing nalai uvin, mabana jong Pathen phat pha eipeh le, hi sanga phajo sangjo ijil be thei nalai ding u ahin na, chu chance um nalai hi. Chun, ka phat chaina dingin, keihon jong thilpha khat le ni ka ga bol nom un, ka nute chu hung uvin lang, hiche lai ministry keihon imacha kithopi thei pouvin na. Ahile Micho Elbai te ngailu a, hitabang a ahinna jouse na kipumpi a ministry eina bolpi, ka pinu ken chu u kana sa in, amai ka pi ding ahin Pu Thangse hi, ka pa pute na hitauvin na, keiho family khat ka hi nalai uve. Kikhen thei ka hi pouve ti la sah sah jeng ngai ni dan a kikhen got jong le na. Chun hung uvin lang tuhin amasapen in evangelist nu le Pu Thangse hi hung ding lou phante, amani nupa hi jou a sei banga chu, hai kiti ka lu ding khom man lou ahiuvin na, ga ding khom sah u te Pathen min in na. Pupa jong hung in lang, pinu jong hung in lang, ka nu in pon khat, keiho nam pon khat na, ka nute jong kithu hun silsah uvin lang, ka nu len toh. Ka nute melhoi thei dan hi Mother Teresa hoi chang in chang hi ve. Ka nu le ka pa in kei kilo va khuti melhoi u chu. Lim jong kap jiji uvin lang o. La doh jing tan. Sam mai chu. Kicha tan. Apan ni un, apan ni un. Khat sil khom u. Nangni na kikoi lou na sot a, kikoi jong, koi jong ka kikoi tong hui pi kho de ham u. Sil sa uvin lang. Da. Lim pang. Lim kap nalai vo. Lim a um lou lei thei lou he. Kipa umin, abana kabol nom nalai uvin, hiche lai ministry a, ima jouse a, ministry hi guitar toh kate ji ahin, anom den u lang ken kote kha. Ministry hi guitar toh kate, guitar hi aleng teng le la sah hah ji ahin na. Kei la kasah teng le guitar kahe leng jep lou le ka toh kitoh ji lou chu. Themchat kahe leng ji teng le ka toh kitoh ji bou ahin na. Tabanga chu la sa ji kahin. Ima jouse a ministry alenga aboi jongle eihettohpi na. Advisor, Reverend Jangse jong hung dinpi le kipa umin te. Ama jong keiho jong kipa thilpeh kape nom in, kanu pan silpeh uvin lang. Advisor pu, Reverend pu. Lim lou kilai tu la. Le kipa umin, abana hi guitar bouseh a, laisah le kitoh thei poi tia na. Khong e bet tohpi ji khat um nalai hin na. Hiche toh advisor ahin, chule hiche i khosung haosapu jong ahin. Ama atehpen ima jouse a kasol jiu tua jong hi volunteer a pang ahi, eiho a ding ahi na. Ama khong e bet tohpi ji a la le, thu le la hoitah a isah theina pa ama jal ahin. Hiche khosung haosapu, Pu Onkhulu jong dinpi le kipa umin te. Ama jong bolpeh uvin lang. Ama jal a hi kitup tah a laisah thei u ahi na. Abana hi last but not the least, sapten ti banga chu na. Music khong bouseh i thei lou chu. Keyboard jong, a key a chang le a vom eimeh pi chang le a kang eimeh pi na. Hoitah ima jouse eisuttohpi ji Evangelist Golhang Thanglinsei ama hung kipa um te. Ama hi ka golhanpi, ka lungmonna mama ajeh chu. Tuchan geiya golhang kiti ngamna hi ama jal bou ahi. Ima jouse ama hi tai hi, eimeh tohpi ji a na, ministry eitol tohpi ji. Pu P S Ong. Ha? Kipa umin, i nampi pau jong kapeh nom ahin na. Ama jong hi, hilai muna ministry a dinga poimo tah ima jouse eiboipi ahi jeh a chu. Chule, ama um hijongle, hiche Pu P S Thakhel in evangelist nu nung lahpeh hen lang, aman ana peh son ding ahitai, ama khut a koi ute o. Ahung teng jong la peh thei na, na hivang ibol pen ga bol doh utin na. Pu P S Haokip ama hi nampi pa ahin, ama jong i nampi pa khat ahi jeh a chu nampi Thakhel ama kapeh ahi o. Ama kasilsah le naboncha nasil bang nagel ding u ahi. Evangelist nun, iti la kathah ding ham, cha toh bong nu toh kathah ngai mai thei hin. Ama khut a koi ute. Evangelist nu kakibat nau chu na, khat hin sei nge o, kipa umin, khat tauvin lang. La che kita. Khatvei nia chu gari ahung gu gu uva chu, amat gu u chu evangelist nun kan kakha a chu. Gaman hen lang le sum apeh ding jeh a chu. Suffer ding alungset behseh a boi chu kakichoh inte a sum apeh ding jeh a chu. Gamat da jengin sum nanei poi, sum nahop thotho ding kati le. Ang haina na ahin na. Tabanga chu kikimangchai ji ahin, ima jouse Pathen a ahin, inei itoh itham jouse Pathen loupi kiphutna hijo hen lang. Chule, kei phat kichaina dingin, kaloite chu ana kigong uvin lang, live band ho chu na. Music akum akum a kahung jil u hitan, khatvei kahung pen kit ding u ahin na. Hijeh a chu, hung sutup uvin lang, ushers te ho khan, lasah them ho, Kukhup, Lolom ho, hung dingdoh uvin lang, Alpha ho na. Ken vang kahung sah lou ding ahi ken. A best kan bol tang yo. Hello, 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 hello. Mic check khat um e. Ha? Bass guitar, bass guitar. Microphone thum pai mo yo. Hello. Hello, hello. Pakai vahchoina dingin mitcho albai um talou ding ti chu Pakai vahchoi dinga kahin sah diu hinte, ijat jing sa jongle. Hello. A cross, a waltz khat khat na kan sah diu. A cross hi kan sah khom ji diu ahi. Kan bol sah diu ahi, sopite ho. Hello, hello. Hello, hello. Jerusalem thah a. Amen. Houlimna le lasahna aloi ho toh performance in bolpehna chung uva ibonchauvin, Golhang Lelem le a band ho chunga Pakai minin kipa thu isei uve. Them nasah nauva mo, nute pate ho? Tua la hin so chu music bol ho jong, alasa ho jong khatcha khumu umlou piu chu. Keyboard mepa hon themcha khat amu hiu hiu ana, adang sese chu khumu lou ahi bouve. Ahivanga Pathen in aloupina dinga akoi u asem u ahi ti asulang uvin na. Hichun aloupi mama jingin achung uva kipa thu isei uvin. Chule houlimna aneina ho chu ngai a le Pathen in nasatah a aumpi le amapui imu chen uvin, ama jalin mi tampi kitilkhou diu katahsan in. Chule tuchan geiya ina toupeh u mipi ho chunga jong avelin kipa thu kahin seiyin, iphatchompi teitei diu katahsan e. Iphat nu chailam mano hitan, ichai dih diu hitan, achaichan tou dingin kahin temkit nalai uve. Tuin blessing prayer vangthumpehna nei dingin Reverend Jangsei phat ana peute. Onin khat vei na ti kote. Sol tauvin na. Sao lou de, taona man lou kichai jing de hin. Kei kahung kichai le phat hi achaina hung hi de ta jeh chun na phat khat bom ahi tan. Tuna sot tan Jesu minin bonchan ga kei jel le leu te. Avei soh ho jong chu lungset tah in sang jeng uvin lang. Na, a ui le ui tante kho poi na. Kijeu te, hilang khu ga ngau te khat vei lang khu. Imasang chu malis ga bol te, malis ga kibol to te le. Masang sang a mo chu na. Ale hung kile hei kit vo. Ga kile hei kit ve lang mi nang pai pe a het le. Nang mi pai pai heng o. Ale kipa me lang ve vo le. Bonchauvin Jesu min khat vei che kichom ute na. Kichom kit pou te. Tou tauvo, kan ti phat le na tou diu he o. Tuna le na bonchauvin Jesu min tou tauvo le. Bible chang mun ni tabang kahin sim le, houlimna jong kaman talou ding ahi chu phat akino jeh chun taona kahin man ding ahi chu masanga chun. Bible chang kahin sim nom chu le, Timothy thot khatna, athot nina, bung nina, Jesu Christa dia sepai pha. Tunia sopi pau Lelem hi Christa dinga sepai pha ahina dinga hi chomcha kam khat kam ni kaga seinom ahin, tulai tah hi India in jong sepai ala la jeng uvin, deisah a tua sepai kila ding ho hi ajat chom beh a, kum 4 a loi, kum 7 a loi, amaho tua chesa phat a sepai ho tobang lou ahi, boundary ham, thingnoi mi type a army, government in tulai tah hi aboipi in. Chule sepai khat chu natoh dinga le training, kum 1 nailam training bol uvin. Jesu Christa dinga sepai pha hina dingin kum 7 lang. Kum 4 BD a hin bol in, bana kum 2, kum 7, kum 4, kum 5, kum 6 tabang Christa sepai a panna dingin training ahin chai tan, i kipahpi uvin Pathen i thangvah uve ahi. Training bol a mi tamtah galkai louva, chai louva, Pathen a hung tong lou tampi mai gamsunga. Hitobang kum 4, kum 5, kum 6 training bol chu bai behseh lou ahi. Ama deh deh a dinga chu eiho tobang lou ti chu abona i jao tan. Tuna Christa a dinga sepai pha hung soh a, Pakai lenggam a dinga, tuna hiche ministry a dinga hi, achesa phat sanga malama hi, hattah Pathen na, i tohna uva hattah tohbehna dinga hi, i ga tilkhou hin, Bible chang hin sim nge. Second Timothy bung 2 chang 1 a pat in chang 3 chan gei. Chuti ahi a chun kacha, nangma Christa Jesu a um a lungset a chun thilbol theina thahat neiyin umin. Chule ahettoh tamtah angsunga keima kona neiya chengse chu ginchat um miho chu pedoh in. Amaho chu midang ho ahil theina dingun ahi. Nangma Christa Jesu sepai phatah bangin ahsa kathohgim hi neithohpen. Sepai galsat pet koima tuin khoa khankho ding gelnan akisunoh jipoi. Phasah a sepai a apansah pa lunglhaisah ding bou alung ahi. Pakai in athu phatthei boh peh tauhen lang. Tunia sopiu gollhang Lelem Pakai lenggam natohna dinga training ahin chai toh kilhona hi hattah a pan ahin la a, chuteng le Pathen in ahin manchah jinga, eiho jong i taopeh go keu hilouva, phat dang jong i taopeh uva, ama jong phat dang sanga hattah a pan alah kit ding hi i ga tem nau hen lang, Pathen henga keiman chilang mana hung dingin tin taona kan neipeh le. Pathen maiya ana kun u hite na. Keiman taona neipeh nge. Leng ho leng Pakai ho Pakai, hatchungnung pen ka Pathen. Nangin ka sopipa Lelem hi anu hoi sunga kipat a nalhacha dinga nangman nana gon tah jeh in namin ka thangvah e. Pakai, naleng natohna dinga training kum 6 val jong ahin chai tan. Tunia nalenggam a dinga sepai pha, sepai hangsan, nanga dinga nalenggam a dinga hattah hung pan jinga, O Pakai, nangman nahin manchah a, ama jal a mihem tamtah lamvai ding ho, khangdong tamtah, chonsetna khava kihen ho, thina lim noiya tou ho, Pakai, huhdoh a pat a nangman namanchah din ka taopeh ahi. Pakai, mitcho elbai na khong chatmo ho panpi ding ngaicha tamtah, ama le ama kingaisea, o, amaho koma nangma kipana thupha aseipeh a, Pakai, nakengbul a lhagao tamtah in puilutna dingin, lhagao lam chihna nangman napeh a, lhagao a thahatna nangman napeh a, chuteng le nathilbol theina chunga nangman napansat a, damlou ten Pakai nangin damna, thahatna le thilbol theina, nathahat thilbol theina chun nangma chunga hung pansat in tin ka taopeh kit in ahi. Tunia pat a hi Pakai, nangma Christa sepai phatah, o, hangsan tah nalengna ahin toh a, lhepna chom chom vannoi leiset tahsa ngaichat, thildang a chom chom a kisuboi louva, nangma pansah pa lunglhaina natoh jing theina dingin, nangman anung ama nangman nadinpi in ka tao kit in ahi. Tunin Pakai, nalhacha keima dima bol thei peh thei kanei poi. Hijongle nangma Jesu Christa a dinga, tuna nalenggam a dinga natong dinga sepai pha nangman neipeh namin kahin thangvah ahi. Tunia pat in nangman thahatna le thilbol theina achunga namai van salvah jing in lang, nangman dinpi jing in lang, nangman mangcha in tan tin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kalhandoh dan ahi. Amen. Pa mai chibai. Keima phat sen tante, kakipah e. Phat nu achaina hung hi ding tan. Henge. Kipa umin, vang thumpina, Pathen henga taona neipiu Reverend Pu chunga kipa thu isei uve. Tun phat abana la khat ana ngai u hitin, gollhang bebem ho loi chana kigon uvam. Shooting bol ding, henge, amaho chu phat hin peng kating. Amaho hung kichai chai le, iphat nu kichai ding, taona iman uva le. Gollhang bebem hin pohnatna anei a, chulai ministry founder nu, anu la chaina la khat asem in, chuchu shooting abol got nu ahin, amaho phat na napeu te. Kipa umin. Hiche phat sung hin usher hon mipi mithai hin hoppi uvin lang. Nanu ko. Kipa umin, jila hi kasem lai taga Pathen in eikihoupi nikhat a ala hi kasem chai ahi. Pathen loupina chang hen la. Ala hi, Jitak founder evangelist nu Chinkholam hi la hi choihoina ama hi kasem khum ahi. Asa di chu hile, ama asa di hile, nungak vahsi hung hin tin. Tuhin, evangelist nu le eihung dingpeh le phan e. Hello. Hello, hello. Microphone kisa la. Masapa chu, kai la chu. Kikhum nai la. Kikhum nai la. Ama na sa, ama na sa ya na. Angai mong mong e. Tua la chu golhang bebem an sem hen ama khumu lou ahin. Kimuto kal anga lal dan thu ho chu yala le puna na min na lungthim a sukha in la sem a thiam mama jing in Pathen in mangcha jing hen lang kipa me. Achaina hi di tan tua hi program a chun kan sim tha poi koi tabang kipa thilpeh pe nom ana helou jong tampi um ding ahin na, ahe a hung kigong um kha ten tana le, phat hin hung kating, ajou chun Upa Mangneo le a inneipin jong pon hoitah khat asilpeh hon in. Chutabang a chu iam tia, pon silpeh nom ahilou le, chadon na di cha hiang la kapeh nom e ti um kha le la sa jong umlou ding, thusei jong umlou ding, thipbeh a hung vana, i hung peh diuvin achaina hiche phat chu kan hon de hi. Enge, ahung kigong thilpeh neinom ahung kigong jong um thei, ahilou le, apat tah a, thilpha bol nom jong um thei a chu phat kan hon ahin, hiche sung hin, keiman thuphon hin neng kating. Na houlim toh, peh nom nanei diu katahsan jongle Pathen in ahetna le ngansei jing utin na. Thilpha bol ho jouse chunga kipa thu seiyuvin. Nilhah teng le chulai camp farewell program um ding ahi ti chu mipi ho hetna kan phon hin tin, ahithei a le nangho jong program a ihung kikhoppi diuvin nabonchauvin kahin tem uvin. Kaikhomna hi pung 6 dunga kakaikhom jiu hin, kaikhomna kichai phat le, lenkhomna um ding, hichea hi talent show ahilou le, tu chunga kitetna ho, prize hopna le vetnom um tahtah talent show jong um ding ahi ti chu mipi ho kan hetsah ahi. Ahithei chana ihung uva, hung nom chan pan ihung lah diuva Pakai mina kan tem ahi. Kipa me, hichan chu hin tin, ajou teng le peh nom nem a jong le kikhen nung jong le peh theiu hen na. Tuni program manna hichan na chai tau tin, evangelist nu in phat ho jouse kitup tai chai thei jal un kipa thuseina taona neipeh u hen u. Tao te, kakipah uve Pakai. Kaphat teu dama neichaisah jiuvin nang kathangvah uve. Nang koma kipa thusei a taova, navahchoi le sah ding chim pouving kati, anop me Pa. Tunin jong kanam pumpi uva, kakah khom, kanui khom uva, naloupina kathangvah khom u Pakai, athupin nang kahin thangvah e. Kaphat nau pana, pana chaichan neipuina chunga kipa thu kasei, kaphat sung uva, kakhel sim jou lom le neingaidam un lang. Kabol katoh jouse naloupina ahile khatcha phatthei eiboh peh a, nangma loupina hung chang dingin thangvah in kipa thusei in kabonchau thakhel in, hatchungnung Pakai Jesu minin kahung tauve. Amen. Mipi jouse damsel taute. Campers ho toudan nalai ding ahi. Ajou a calendar kiphong chu ala thei thei in lungset tah a, Pathen natohna ijo khamkham a, 50 pat chunglam a ilahpeh diuvin, gate langa akikoi tan. Ushers ho chulanga hung uvin lang, campers ho hi hoilai a ipi ti arrange bol ding ham, photo session khat nei diu, tua hi lim kilahna nei diu ahi. Speaker team ho le campers ho, mess langa ho jong nahung thei uva le, ahung thei thei hung uvin lang, hoipu le lem le insung mite jong.